penghormatan lôn tuan kepada Imum Mukim, Bapak Unsur Muspika meunyoe na hadir, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau yang mewakilinya, juga penghormatan lôn tuan kepada hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuhinan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, tanyoe malam nyoe meusapat-sapat nyoe tajak keunoe nyoe peue tujuan? Ha? Jak deungoe ceuramah. Tanyoe nyoe malam nyoe tajak keunoe tajak tueng ileumèe. Jadi cara tueng ileumèe nyan na lhèe macam. Lhèe macam cara tueng ileumèe. Manusia nyoe na tipe basa geutanyoe. Nyang peurtama na manusia nyoe tipe atau meunyoe basa geutanyoe ureueng Aceh, tabiat. Tabiat. Geutanyoe nyoe na meutabiat tanoh nyang peurtama. Nyang keudua, manusia nyoe na tabiat atau sifeuet lagèe nyan lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe lagèe ôn keuladi nyan, lagèe ôn leubue nyan. Nyoe lhèe macam manusia. Tabiat tanoh nyang peurtama, sifeuet daripada tanoh, ci neukalon tanoh, itôh ujeuen. Nyoe sabab teungoh ujeuen tapeugah nyan beu. Jitôh ujeuen cukôp leubat ujeuen, tameulakèe malam nyoe bèk. Lheueh jitôh ujeuen cukôp leubat, sigoe jitôh ipiôh bèk itôh lé sithon. Sithon bèk itôh lé ujeuen. Tapi teunyata watèe takueh tanoh, lam tanoh na ie mantong. Maka na mon sithon hana tho. Na bak kayèe sithon hana ujeuen udép. Bak tanyoe di Aceh nyoe, bak u sithon hana ujeuen udép bak u. Pakon udép? Kareuna lam tanoh na ie. Bak kamoe di Arab, bak kamoe di Arab. Di Arab, bak kurma nyan sithon ujeuen deungoe, sigoe ujeuen sithon hana ujeuen udép bak kurma. Pakon? Lam tanoh nyoe na ie jikeubah ie. Artinya tanoh nyoe meunyoe bahasa tanyoe rayeuk, meunyoe bahasa ureueng na HP rayeuk RAM. Rayeuk peunyimpanan tanoh. Itu sifat manusia pertama. Maka na ureueng lagèe sifeuet tanoh, sigoe tabi naseuhat, sithon itu. Sithon mantong tinggai gata lôn peugah. Teungku Syakban tanyoe keutua komplek, watèe pajoh khanduri geupeugah bak lôn, "Teungku, lôn teuingat ata droeneuh peugah uroe jih 2014 lôn jak keunoe ubak nyan. Ilôn pih hana teuingat lôn lé, nyoe teungoh lôn ingat-ingat pat nyoe. Rupanya ka pernah hadir." Watèe geukheun lé gobnyan keu lôn, Teungku Wahid nyoe nan Wahid, walaupun gobnyan ramé sidroe. Tapi pernah lôn kheun penghormatan kepada Teungku Syakban walau dalam mulod. Nyan mulod mantong Syakban. Ka ujeuen lom. Allahumma hawa alaina wa la alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka. Rupanya padum-padum thon nyang ka u likot mantong teuingat geuh. Berarti gobnyan rayeuk memori. Rayeuk peunyimpanan. Nyoe sifeuet tanoh. Nyang keudua na manusia sifeuet lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Tapeuteungoh gapeuh nyan hana keunong uroe, keunong angén, mungken 15 menit ka tho gapeuh nyan. Rupanya hana treb beurtahan. Na ureueng model lagèe nyan. Óh lheueh tabi naseuhat, óh lheueh tabi naseuhat, malam nyoe tinggai geuh. Singoh tatanyong peue geupeugah sapeue hana tinggai geuh lé. Nyoe sifeuet gapeuh bagaih tho keunong angén. Nyang keulhèe na manusia nyoe tabiat sifeuet lagèe ôn keuladi, ôn leubue. Jitôh ujeuen simalam beungoh, jipiôh ujeuen plak 5 menit jipiôh ujeuen tabeudôh tajak eu bak ôn keuladi, meusaboh tijoh hana tinggai ie. Rupanya na ureueng model nyan, tadakwah keu gobnyan simalam beungoh meukuboh-kuboh ya bah lagèe rinso, geuteubiet komplek dakwah, tatanyong peue geupeugah teungku meusikrek hana tinggai aku. Jadi mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe beulagèe sifeuet tanoh. Keujadeh ujeuen. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Nabi, ya Allah. Ngon beureukat mulod ujeuen kudeh u Krueng Raya, ya Allah. Nyoe acara di Miruk Lamreudeup. Cit gara-gara Pak Aceh Rayeuk Banda Aceh. Padahai bunoe kok gèt cuaca, geujak peugah teukeudi ujeuen-ujeuen bak dakwah nyan, geujak peugah itreun ujeuen. Nyang miet dah, hai tamong ié, tagok. Bukai lé, lakèe meu'ah. Meunyoe meunan malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ya, kan? Lôn peugah inti Maulid. Nyoe sebagaimana geusampaikan bunoe, hék that panitia. Panitia sampai dari inoe geujak keudeh bak lôn. Jadi peugöt uroe mulai uroe, peugöt acara khanduri maulid dan sebagainya, cit takalon di dalam kitab I'anatut Talibin, sidroe ulama nanggroe Yaman. Beliau bernama Imam Yafi'i Yamani. Beliau berkata, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Nyan kheun ulama nyan. Apa kata beliau? "Man jama'a li maulidin Nabi." Siapa saja yang menghimpunkan, yang peusapat ureuëng karena maulud Nabi. Soe peusapat ureuëng karena maulud Nabi, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Dia mengumpulkan saudara-saudaranya. Peusapat saudara-saudara. "Wa hayya'a ta'aman." Dan dia menyediakan makanan. Nyoe buet lé ureuëng Aceh. Lheueh tapeusapat saudara mandum dan menyediakan makanan. Watée maulud ka lagée nyoe tapeubuet kan? Watée ka ramé ureuëng mandum tasediakan makanan. "Wa akhla makanan." Dan menyediakan tempat. Tapeugöt tempat lagée malam nyoe. Peugöt tenda. Ha. Ha, beugöt. Itamong ié. Itamong ié kontak. "Wa akhla makanan, wa amala ihsanan," dan berbuat kebaikan. "Wa sara sababa li qiraati maulidir rasul." Sehingga deungon tapeugöt acara lagée nyoe jeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. "Ba'asahullahu yaumal qiyamah." Ureuëng nyang peugöt lagée nyan akan dibangkitkan pada hari kiamat, ma'as sadiqin, beserta para nabi-nabi. Nyoe panitia dakwah, ureuëng gampông nyoe. Lheueh geupeugöt tenda, geupeugöt teumpat, geubi makanan keupada ureuëng mandum, nyoe akan dibangkitkan oleh Allah, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada," dan akan Allah kumpulkan beserta orang-orang syahid. "Wasalihin," dan Allah kumpulkan beserta orang-orang saleh. "Wa yakunu fi jannatin na'im," tempatnya dalam syurga jannatun, ya, nyan keudali ureuëng peugöt maulud. Jadi hebat that maulud. Nyan, lam ujeuen. Pakon geutanyoe tapeurayeuk khanduri maulud? Ha, maulud. Aci neukalon. Allah Taala geupeugöt donya nyoe sangat hina. Oh, lheueh geupeugöt donya, donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Dubna hina donya nyoe. Dalam kitab Tauhid, kitab Dusuki disampaikan, donya nyoe hana yum bak Allah, dub, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Tacok jamok, tacok sayeuep jih, tatimang, padum mili nyan sayeuep jamok. Ka hana tatuoh dit na brat sayeuep jamok. Andai kata na sayeuep jamok siteungoh mili brat, na dubnan mantong yum donya nyoe bak Allah setimbang sayap nyamuk, Allah tidak akan memberikan setetes air kepada kafir. Han geubi ié keu kafé lé Allah andai kata donya nyoe na yum bak Allah. Tapi memang donya nyoe hana yum bak Allah. Hina that-that dunia. Maka Nabi neukheun, "Ad-dunya jifa." Dunia ini adalah bangkai. Ureuëng nyang lét bangké, biasa nyang lét-lét bangké asèe. Artinya Nabi menyamakan geutanyoe lagèe bangké, lagèe asèe sifeuet geutanyoe bila takejar dunia. Lét donya, mita donya. Nyan ban hina dalam pandangan Allah dan pandangan Nabi terhadap dunia. Tapi nyang aneh, donya nyang hina geupeugah lé Allah, Allah menciptakan ada benda mulia di dunia ini. Na benda mulia, na uroe mulia, na buleuen mulia, na buku mulia, na bahasa tutoe geutanyoe mulia, dan ada makhluk nyang mulia. Nyan nyang aneh. Peue teumpat nyang mulia, ci neukalon. Teumpat nyang mulia atau benda nyang mulia nyang peurtama Ka'bah. Ka'bah. Donya geupeugah hina lé Allah, maka teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Ka'bah nyan geukheun deungon Baitullah. Apa arti Baitullah? Bait rumah. Baitullah rumah Allah. Walaupun kon Allah inan tinggai. Ha, kon inan tinggai Allah, bèk teu tantang rumoh Allah. Ha, meunyoe meunan Ka'bah. Jadi Ka'bah nyoe peuet boh sagoe, menandakan dunia ini empat penjuru. Timur, barat, utara, dan selatan. Maka Ka'bah peuet boh sagoe. Jadi teumpat nyang paleng mulia nyang peurtama Ka'bah. Nyoe taceurita panyang. Nyang keudua, selain daripada Ka'bah, na teumpat lam donya nyoe nyang mulia, masjid. Al-masjidu baitullah. Juga masjid itu rumah Allah. Nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia. Rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca Al-Qur'an lam rumoh nyan. Rumoh-rumoh ureuëng nyang na peurunoe Al-Qur'an, rumoh ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyoe rumoh nyan sangat mulia. Maka rumoh nyang lagée nyan uroe nyoe ka payah na bak geutanyoe di Aceh. Keucuali nyang keu pesantren. Ha, teumpat-teumpat pengajian, nyan teumpat nyang mulia. Teuh lom teumpat nyang mulia. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Geucok aneuëk yatim geujok bak pendidikan agama. Nyan rumoh nyan adalah teumpat nyang mulia. Nyan, nyang peurtama bunoe Allah geuciptakan dunia hina, tapi na teumpat mulia. Ka, nyoe singkat-singkat lôn peugah. Dalam sithon 12 buleuen, tapi Allah geupeugét na buleuen nyang mulia. Itulah dinamakan dengan bulan Ramadan. Alheuh nyan dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia lé Allah, uroe Jumat. Alheuh nyan na buku, triliunan buku nyang ipeugét lé manusia macam-macam, tapi ada satu buku yang Allah muliakan dengan dinamakan Al-Quran. Alheuh nyan ubena tutoe nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Tapeugah haba mulai manyak meunyoe na umu teuh 200 thon sampai 200 thon. Angén teuga that inoe angén. 200 thon umu geutanyoe iteubiet haba di lam babah geutanyoe macam-macam. Tapi ternyata tok sikrek haba nyang mulia. Puta kalam nyang iteubiet lam babah geutanyoe nyang mulia, itulah kalimah la ilaha illallah. Nyan kalam nyang mulia. Nyan bahasa nyang paleng mulia. Sebab man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah, soe nyang iteumeung kheun kalam nyan, karena kalam itu sangat mulia, dakhalal jannah, ureuëng nyan akan tamong syurga. Dalam saboh hadis, bighairi hisab, tanpa geupereksa lé Allah. Sidroe kafé, peuthat treb ka udeb di lam kafé, 70 thon ka ji kafé, watée maté iteumeung kheun kalimah nyan, ngon kalimah nyan geupeulôb jih lam syurga lé Allah. Berarti nyoe kalam nyang sangat mulia. Ka? Ha, meunyoe meunan cit neukalon, na uroe mulia, na buleuen mulia, na teumpat mulia, na buku mulia. Fastajib du'ana, ya Allah. Dan na nyang aneh, makhluk-makhluk nyang Allah ciptakan, cukup jai makhluk nyang Allah peugét, na sidroe makhluk nyang sangat mulia, itulah Nabi Muhammad. Ya, nyoe makhluk mulia. Maka malam nyoe talakée bak Allah, ya Allah, deungon keubeureukataan keumuliaan Nabi Muhammad, ya Allah, neubi beupirang ujeuen ilée, ya Allah. Ya. Nyoe na doa sebab geupeugah bunoe ujeuen di ka treb meunan itu. Ya, na teudam lakée beupirang ujeuen, na ureuëng laén bék ilée, ya Allah. Tak peureulée beutôi ujeuen. Nyoe kan ti, nyoe kan peukheun nyoe malam nyoe, nyoe hadu-hadu doa nyoe. Alèh keusoe meunang ho. Sang meunang keu ureuëng meudoa beuna ujeuen nyoe. Dakwah malam-malam laén jih dah peuduek peunteng ujeuen beuna kadang. Ka. Meunyoe meunan, cit neukalon keumuliaan Nabi Muhammad geupeugah lé Allah. Jadi Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Karena Nabi mulia, maka Allah geupeumulia barang nyang meusangkot ngon Nabi. Peue artinya barang nyang meusangkot ngon Nabi? Meunoe contoh, Al-Quran mulia peue han? Mulia Quran. Kulét leumo hana mulia? Hana. Kulét leumo lheueh tasie tacok tadée bak pageue, meunyoe ka icok lé uleue ipajoh lé meuruwa, icok lé asée, atawa ipajoh lé seureungga. Tapi tabeudôh tanyoe tacok kulét leumo tarah beugleh. Tadée beutôi tapeugah keu lapék Quran. Quran mulia. Watée tapeugah keu lapék Quran, poh 4 malam, poh 5 malam, poh 3 malam, pajan mantong ureuëng baca Quran. Ban icok Quran, taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah, geucom Quran. Ban geucom Quran, meucom kulét leumo. Pakon roh tacom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Ya. Rupanya dalam udeb nyoe meunurot ngon cit. Meunurot ngon. Nyang keutiga, meunyoe ngon gét akai, tameungon tanyoe-tanyoe gét akai. Tapi meunyoe ngon brok akai, tameungon tanyoe-tanyoe brok akai. Maka na ngon dalam udeb tanyoe nyoe, na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang hanya tameungon seukeudar bak keudè kupi, nyan jeuet ba u rumoh. Maka piléh-piléh ngon. Toh contoh ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi, beungon bak keudè kupi, peutaba ie, lheueh bayeue ie saboh glah ka abéh urosan, han jeuet ba u rumoh. Pakon han jeuet taba u rumoh? Jih ganteng. Ureuëng raya panyang putéh ganteng. Itanyoe peurumoh teuh tari. Tanyoe droe teuh hana ganteng. Nyan bék ba ngon u rumoh, meuramah teuh. Siat pakat ngon u rumoh, ilakée lôn bri WA peurumoh. Karena ka meuturi that. Dudoe chat peurumoh tanyoe, chat, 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 chat. Tai dudoe plôk-plôk chat, itu muncok lagi. Itanyoe tabeudôh tajak u laôt. Itanyoe idéh dalam i laôt dalam boh pukat. Iji i rumoh tanyoe itu meulaboh. Abéh pukat-pukat ancu. Nyan ngon han jeuet ba u rumoh. Tapi na ngon nyang payah taba u rumoh. Tanyoe meuseumayang han jeuet. Tanyoe han, Ya Allah. Eh, rubah. Ka. Nyoe daerah Meurok. Geutanyoe meuseumayang, anjir. Meurok Lam Reudeup. Nyan na ngon deungon teungku, nyan teungku bak rumoh. Itu lé ureueng lawét nyoe. Alah, hadam teungku pi panen, ha, oh, teungku-teungku lawét nyoe. Hana saban mandum. Hana saban mandum. Sampai awak sound system malam nyoe, yo, na teungku geusipak mic, ipike lôn lôn jak sipak cit hana. Tapi jak peugah bak lôn bunoe kan. Buka, hana saban. Jadi tanyoe hanjeuet taseumayang, tacok ngon taba rumoh, tabi bu, lheueh tabi bu tapeugah bak teungku, "Teungku, aci teungku kalon sigoe cara lôn tueng ie seumayang na beutôi. Ilôn seumayang nyoe pusaka ata ureueng chik lôn nunggu. Artinya, hantom lôn meurunoe-meurunoe ka keuh ureueng chik lôn na seumayang-seumayang, lôn seumayang laju, tapi tidak pernah praktek. Ci neukalon cara lôn tueng seumayang." Ah, nyoe neu-eu teungku buet takalon, na teungku kalon, ka beutôi. Ah, neu-eu teungku cara lôn tôm aurat, na beutôi. Kôb jai ureueng agam salah cara tôm aurat. Aci neu-eu contoh lôn peugah. Nyoe lakèe meu'ah. Ureueng agam nyang teumbon-teumbon bacut, nyang teumbon. Ureueng agam teumbon. Seuring that geuseumayang geupakèk ileue li. Ileue li geupakèk. Bajèe oblong. Bajèe bulat taku, paih éh keuieng bajèe. Ureueng teumbon pakèk ileue li geuseumayang. Watèe geuseumayang meunoe, Allahu Akbar, watèe geurukuk, sab geurukuk. Nyoe bajèe meutarek, iék u ateueh. Bajèe gobnyan paih éh keuieng, iék u ateueh. Watèe geutu sab geurukuk, nyang bang geutikui meunoe, nyoe uram keuieng nyan deuh. Batas aurat laki-laki éh pusat. Éh pusat. Seudangkan gobnyan rot likot ka deuh uram keuieng, uram keuieng nyoe ka dimiyueb pusat nyoe. Geubeudôh geusujud, Allahu Akbar, geusujud. Watèe geusujud, bajèe itreun keudéh ulèe. Gobnyan ka meupingkui, punggong geurayeuk, ileue meutarek u likot. Bajèe jak ukeue, ileue u likot. Nyan tadong teurateuh takalon, nyan lueng ikueh lé beko nyan deuh. Geuseumayang geutem cara tôm aurat salah. Ha, neu ka saboh. Le ureueng salah. Ureueng inong watèe geuseumayang, bu, ci neukalon keunoe ureueng inong seumayang. Bak geutueng ie seumayang kon kadang ka salah. Geucok ie seumayang kareuna geupakèk jilbab, watèe geucok ie seumayang, sab, geurah muka bak muka geutipèk ie, pam bak muka. Prak geutarek, pam geutipèk, brum geutarek. Seudangkan batas muka, batas muka keunoe neukalon. Nyoe kamoe agam, nyan ban meusilak tupi. Nyoe batas sitimoh ôk nyoe. Nyoe batas sitimoh ôk nyoe hinoe phon batas muka. Seuôt aneuk miet muda lam reudeup. Na ureueng lam gampông nyoe duku watèe geusilak tupi, ôk rot likot tok nyang na timoh, nyoe ateueh muka cit kon. Jadi batas muka bak ureueng nyang biasa itimoh ôk hinoe. Sab tarah. Éh na batas u yup, u barôh basa inoe, ha. Ha, éh na batas, meunyoe kamoe agam, nyoe bak itimoh janggot nyoe keunan. Bak itimoh janggot, ci neumat inoe na tuleueng nyoe, nyoe tuleueng keueng nyoe. Nyoe batas. Keunoe sampéng, éh punyueng keunoe. Nyan. Bak ilikot punyueng nyoe, oh noe batas. Jadi watèe tarah muka, nyoe u yup nyoe. U yup tuleueng nyoe keunoe bak takue teuh payah tarah keunoe, nyoe bak keueng nyoe payah tarah muka. Nyan baru beutôi rah muka. Tapi beuneuteupeu batas muka éh tuleueng nyoe. Nyoe tuleueng nyoe. Na ureueng inong, watèe geusôk teuleukom, geucok teuleukom geuikat bak takue nyoe. Imiyueb keueng nyoe deuh lagèe neusôk jilbab nyan. Lagèe ureueng sôk jilbab, nyan meunyoe lam seumayang, bateue seumayang droe. Meunyoe han neupatéh neujak bak abu nyan, tanyong nyoe tan lôn peugah. Cukôp le ureueng inong geuseumayang geupakèk teuleukom nyoe bak takue geuikat, nyan deuh yup keueng bateue seumayang. Pakon? Kan muka badan deuh. Maka hék seumayang. Droeneuh ureueng inong dua macam jeuet deuh lam seumayang, muka dan telapak tangan, zahiran wa batinan, depan belakang. Nyoe nyang jeuet deuh. Tapi deuh gaki bateue. Pakon deuh gaki bateue seumayang? Ci jaweueb sigoe soe nyang carông lam kawan nyoe. Pakon ureueng inong deuh tapak aki bateue seumayang? Pakon? Aurat, carông ureueng inong. Berarti tapak aki aurat. Deuh lam seumayang, bateue seumayang. Ureueng inong teuhah aurat kiban huköm? Dosa? Dosa ubit peue dosa rayeuk? Dosa rayeuk. Malam nyoe kok ramé ureueng inong geujak keunoe hana geusok kawöh aki, tapak-tapak lé. Kan dosa rayeuk, eh? Ci jaweueb singoh. Nyang ka neujak keunoe nyang kawöh aki hana neusok. Aki keu ateueh-ateueh ayub deuh. Meulam seumayang deuh tapak mantong bateue seumayang. Aurat. Meunyoe meunan ureueng inong deuh aurat nyoe deuh aki, dosa, ya, ni ileumèe mulai. Mulai malam singoh, mulai malam nyoe neuwoe, singoh ho nyang neujak neupakèk kaos kaki. Hana kaos kaki Teungku, lakoe neuh tukang meu'en bola peugah bak lakoe, "Bang, kaos kaki keu lôn bola keudroe." Bèk dosa sabe-sabe lom. Dosa rayeuk. Ha, bèk tapike tanyoe asai ka tutôp ateueh ka bèrèh tanyoe rakyueb jeuet teuhah. Maka lôn peugah bunoe ceurita nyang neukalon. Na ngon nyang jeuet taba rumoh pareksa. Itanyoe uroe nyoe beutôi cara tueng ie seumayang, beutôi cara tôp aurat, hana beutôi bacaan, nyan leubeh hanco lom. Leubeh hanco lom, hana beutôi bacaan. Ci neukalon beuh. Watèe neuduek antara dua sujud lam seumayang, peue ta neukheun? Rabbighfir, aci neudeungoe lôn kheun. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nyan nyoe taboh makna cukup lagak makna. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon lôn, basa Aceh. Warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah. Wajburni, wajburni, neutôp keusalahan lôn, ya Allah, wajburni. Tapi tanyoe gara-gara hana ileumèe, tabaca tajam salah lom. Rabbighfirli warhamni waduburni takheun. Aci neukalon lam kitab peue makna wadubur, kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Nan teupeue dubur? Basa Aceh, leubo. Jadi nyan sabe lam seumayang, "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon lôn, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Sabe-sabe talakée leubo bak Allah Taala. Maka reuloh nyang keujeuet, maka peureulée ngon nyang lagée nyan. Ci neudeungoe seumayang lôn sigoe. Geuthat treb ka hantom lôn upgrade seumayang. Di seumayang nyan pih upgrade cit sigoe. Ya. Bék seumayang lagée ata-ata jameun neuju contoh. Aci neueu contoh beuh. Nyoe lôn, nyoe malam nyoe aléh ba mantong tapeurunoe bék manyang that. Watée neusujud bak tika peue ta neukheun droeneuh mi? Sujud bak tika peue ta neukheun? Peubuet jatuh bangun. Aci neudeungoe lôn kheun, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Nyoe. Nyoe subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Geuthat treb ka salah. Geuthat treb ka salah nyoe. Hai kamoe geupeurunoe teungku lagée, teungku-teungku nyang salah. Pat salah teungku, ya, meunyoe tanyong pat salah baru tapeugah. Ci neukalon teuh, lôn peubeuet droeneuh bak aléh ba malam nyoe, tabeuet sama-sama keulayi bak aléh ba. Mi eu, ci keunoe neukalon. Aléh ipoh in. Aléh. Lôn tanyong bak droeneuh na aléh lam Quran boh hana? Ha, ni kan temen abang mai dia. Hana aléh lam Quran. Hana. Itanyoe ka biasa alif takheun. Kon alif. Na tam neudeungoe droeneuh ureueng beuet meunoe kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah. Hana. Hana ureueng kheun alif lam mim. Peue cit? A, alif. Alif. Itu nyang ka mangat ureueng Aceh. Alif takheun. Ka, ci neueu teuh a sebenarnya nyang meubaréh aléh teubaréh a. Hana, aléh jih hana baréh. Dalam kitab geujelaskan aléh hana baréh, nyang meubaréh nyan hamzah. Pak ureueng kari nyan, nyang internasional lom. Gobnyan di Turki uroe nyan. Ku takrir Fariza, gobnyan Turki. Gobnyan juara internasional kari. Lôn tuan juara internasional kari cit lôn tuan, tapi tingkat kuburan. Lôn pernah lomba juara satu cit, tapi ngon awak bisu. 100 droe ureueng bisu lôn nombor sa. Bukai lé. Takeumbali malam nyoe sini kan. Aléh ipoh in bahasa Aceh. Alif ipoh in. Puta teubaréh peue? Teubaréh a. Meunyoe ain ipoh in, teubaréh peue? Na ureueng kheun teubaréh o. Aleh ipoh in teubaré a. In ipoh in teubaré a. Ka saban kan? Hana saban ya. Hana saban. Aleh a. A. Meunyoe ain lam rukung tu, ha, pat Teungku Takdir na meunyoe na, hana, meunyoe hana patéh tayue, tayue baca lom inoe. Aleh a. Meunyoe meunan subhana rabbiyal a'la nyan kiban tulisan. Meunyoe takheun subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, nyan in ipoh in. Maka lôn peugah bunoe salah takrib ka. Kiban cit nyang beutôi, subhana rabbiyal a'la, a'la, subhana maha suci, rabbiya Tuhanku, a'la tinggi, maha suci Engkau ya Allah yang maha tinggi, takheun. Meunyoe meunan a'la cara baca jih a beuteuhah babah, ain beumu'ot lam rukung. Subhana rabbiyal a. A ilée beumu'ot lam rukung ain. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ha, ci teh tu. Teh-teh subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Alah, Teungku, hanjeuet ku Teungku, tak payah lagèe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah. Keucuali seumayang lagèe heuet keudroe. Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum, hum ya Allah, nutung, tung, hantung, jok kau ni. Ha, ni. Meunyoe meunan na ngon Teungku nyang jeuet taba u rumoh, na ngon nyang han jeuet ba u rumoh. Nyang keujeuet hana mandum ngon. Walaupun nyan ngon. Ureueng meu'en bak Facebook. Padum droe ngon, 5000 droe ngon. Nyan bak 5000 droe nyan jeuet keu ngon. Hana, na nyang komen meunoe, na nyang like meudeh, na nyang hana galak ai keu geutanyoe. Ha, neukalon ureueng meungon bak TikTok, na mandum jeuet keu ngon. Hana, nyang keumakai peugah tu neukalon nyang hana galak ai keu lôn, lôn innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Abdul Wahid almarhum. Jadi malam nyoe nyang dakwah nyoe almarhum lah. Adam tatupa rumoh kau, rumoh jih tajak bak mak ai dak peugah meuta udeb ku. Kan? Meunyoe meunan neukalon teuk tapuwoe ceurita bak sot, rupanya Teungku kulét leumo ban tapeugöt keu lapék Quran, kulét leumo icôm lé gob poh 3 malam, poh 4 malam, icôm lé gob pakon imeungon ngon Quran. Nyan neukalon. Aci cok kulét leumo, rhah beugleh adèe beutho, peugöt keu tambo, peuduek bak meulasah. Siteungoh 4 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk muda ijak Teungku hana kayèe ngon gob peunyampoh jadèh. Icok kayèe ipoh siteungoh 4 malam. Ipèh teungoh malam. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, ikheun lé kulét leumo, "Bang, peue jeuet siteungoh 4 neupoh lôn, Bang?" Geusoe lé ureueng poh sawo hai bangai. Ternyata buleuen puasa, siteungoh 4 ka keunong poh kulét leumo. Itanyong lé kulét leumo, "Teuma keupeue neupoh lôn sawo-sawo?" Geukheun lé ureueng poh, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran kucôm keuh." Rupanya bèk salah tameungon meuramah teuh neukalon. Nyan keuh jeuet. Ha, na tom neu ureueng meunoe droeneuh, até imumat jaroe lé ureueng, icôm jaroe meunoe, icôm jaroe. Icôm rak keu ibalek rak likot. Ibalek-balek, na tom neu ureueng lagèe nyan. Nah, soe? Abu Lé Titi. Ya kan? Abu Lé Titi meunyoe meureumpok ureueng icok, iteugok jaroe, icôm. Abu La teuk, iteugok icôm jaroe ibalek-balek. Tanyoe nyang muda-muda, na hawa beulagèe nyan icôm jaroe lé gob? Hawa. Hana payah beuet ari aneuk muda. Hana payah beuet meunyoe nyan hawa keuh. Keuban cit, tameungon ngon ureueng nyan ju. Meungon ngon Abu Lé Titi. Cara jih meunoe. Ha, tageujak Abu Lé Titi, jak beurapat ngon Abu Lé Titi. Bahô geutanyoe beumupok ngon bahô Abu Lé Titi. Jaroe geutanyoe keudeh lam geutiek Abu Lé Titi. Meunyoe jaroe tanyoe lam geutiek Abu, jaroe Abu hai jak. Lam geutiek tanyoe. Ha, tinggai tamat nyoe noh. Tajak aju ngon Abu ho nyang geujak beutôi ngon Abu. Ya, na ureueng iteugom Abu imumat jaroe. Ibalok belek jaroe Abu nyan kan. 20 droe ureueng mumat jaroe nyan. Keu itanyoe kan lam geutiek Abu tajok aju jaroe tanyoe. Man 20 droe ureueng mumat jaroe, ék limong droe keunan nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe tanyoe, jaroe tanyoe ibalek kan. Watèe icôm jaroe tanyoe, teuingat lam até, mubuet laju dah keuh, nyan cirét keuh han lheueh nyoe dah keuh. Pakon jaroe-jaroe tanyoe seumpat icôm, tameungon ngon Abu. Ha, neukalon. Tapi ci meungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah piep, hana payah meukat, hana payah peubloe. Meungon ngon jih beujeumot, ho-ho jak jih, jak ju. Sineuk teuh jak polisi, meusigoe plueng ngon jih. Meunyan nyan cit awai tanyoe lah. Itanyoe ka lam bak peureudée teuh geurubah, geurubung, geurubah, itamong polisi, bum, itibak awai teuh, bum, taplueng. Rupanya troh gampông blah deh. Itanyoe ngon pakon, peue pakon ma geuh. Itamong polisi tanyoe, "Man pakon plueng kah? Na ka meukat kah?" "Hana." "Man ka pakon plueng kah?" "Aneh ngon sidon kujak, sidon 2 kilo barang beugudang mangkée." Gob ba barang tanyoe payah plueng. Meunurot ngon. Ya, ya kan? Meunan jih dalam udeb tanyoe. Tameungon ngon ureuëng mulia, peumulia tanyoe. Tameungon ngon ureuëng hebat, hebat tanyoe. Carilah kawan yang baik. Itanyoe ngon Kapolres tameungon, ngon Kapolda tameungon. Ho nyang geujak Kapolda, jak sajan Kapolda, ya, tapi, ya, kan? Duek lé bak keudè kupi ngon Kapolda. Cok HP nyang bèk tuwoe selfie. Prak foto. Ngopi bareng beusama Kapolda. Siat ngon Kapolda. Nyan nyoe tajak ngon Kapolda. Pulang jeuet keu supir Kapolda, sabe-sabe ngon Kapolda. Nyang keubeutulan bak siuroe teungku hana ijak Kapolda. Tanyoe moto Kapolda tabak. Dia. Na sweeping bak jalan. Lewat tanyoe teudong Kapolsek meunoe jaroe. Siap dan, siap dan. Peue dan supir di dalam. Mandum siap dan, siap dan, siap. Pakon moto. Ih, hormat keu moto, kon keu supir. Moto ata Kapolda. Nyan meunurot ngon. Karena ngon rayeuk, tanyoe-tanyoe ipeurayeuk lé gob. Aci meungon ngon hansip. Meusaboh peureumeun teuh that. Maka bèk salah-salah cara piléh ngon. Nyoe kon lôn peuhina hansip artinya. Kai teupeue tanyoe gasien, jipusok bajèe, ituléh lam hansip. Adak meutuléh sép, hamzah hana sempurna tanyoe. Nam deh kon sép ituléh nyoe hansip lé peugah. Cit memang ngon tangen dayak ngon gari dayak kiban hansip. Ka, ho ka trok cerita. Hana meuho lé, pat tatu'oh keadaan ujeuen nyoe. Nyoe ka apan geubri lé Allah. Ka. Jadi kembali kepada cerita Nabi bunoe, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia, maka Allah geupeumulia uroe lahé na, rupanya meunan jih. Watèe geupeumulia Nabi, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon Nabi. Mieu, Nabi tanyoe bukan hanya tubuhnya saja Allah muliakan, tapi peue nyang menyangkut ngon Nabi, darah Nabi, trok bak darah Nabi Allah muliakan. Darah najis peue hana? Najis. Sidroe ureuëng teungoh geuseumayang, jiteubiet darah, bateue seumayang peue han? Bateue, najis darah. Tapi mieu darah Nabi hana najis geupeugah lé Allah. Hana najis darah Nabi. Pakon? Bak siuroe Nabi geubeukam. Beukam geupeuteubiet darah kuto. Nyang keujeuet uroe-uroe awai uroe jih na beukam. Ha, peuet ploh uroe sigoe uroe awai geubeukam. Jadi, peue tabeukam nyan peuteubiet darah kuto. Apa kelebihannya? Ureuëng nyang beukam-beukam nyan biasa uroe-uroe awai dan ureuëng tuha-tuha meunyoe sakét ulée geubeukam bak-bak ulée. Geupeuteubiet darah kuto supaya bék keunong darah tinggi, hana sakét ulée dan sebagainya. Ureuëng Aceh jameun payah keunong darah tinggi. Sineuk keunong peunyakét stroke, darah tinggi pajan, keumbang banyoe mantong teungoh ngeutren lawét nyoe. Kita peuriksa ka stroke lé, ka lé stroke, darah tinggi. Jameun pakon hana keunong darah tinggi. Ureuëng awai buet geuh yoh galom ngon jameun uroe jih hana keureuja toko, hana keureuja bak peugawée neugri. Buet ureuëng Aceh jameun keubanyakan lauteun, geujak u blang. Watée geujak u blang, teunyata di blang jameun lam paya na lintah, ubé-bé raya lintah. Ikab lé lintah. Uroe nyoe geujak ikab lé lintah, uroe nyoe dua boh, singoh saboh, singoh lom nyang lhée boh ikab lé lintah, sabe-sabe teubiet darah kuto. Lintah nyan darah kuto ipiet. Aci neukalon neutuléh bak HP terapi lintah. Di Medan uroe nyoe, di Medan mantong na terapi lintah. Ureuëng-ureuëng nyang ka memang sakét ulée, jikréh noe bak ulée, jikrot ôk, icok jarôm, icop, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Ladôm bak rueng ipeukab lintah trok meulimong boh. Rupanya watée ka troe lintah nyan, buk rhot lintah. Nyan terapi lintah. Bayeue dudoe tanyong berapa, Pak? Tatanyong bak ureuëng peukab nyan, 300.000. 300.000 ikab lé lintah. Itanyoe inoe di Aceh, talôb lam paya lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah berapa? Itu lintah gratis, besok balik lagi. Maka na terapi lintah. Jameun pakon hana keunong darah tinggi, ikab lé lintah. Tajak u blang hana lintah, ikab lé pacat. Pacat pih piep darah kuto. Tawoe rumoh tajaga peugöt bèk sampai ikab lé lintah lé pacat, ternyata di rumoh na jamok, ikab lé ja. Pajan meudarah tinggi, pajan leubeh darah tanyoe cit sabe-sabe kureueng darah. Tajaga jamok beugöt, tapeugöt keuleumbu bèk ikab lé jamok, taéh rupanya bak kaso na pijét, iteumeungkab lé pijét. Pokok jih bagian kab-kab saja lah. Tajaga pijét-pijét bèk ikab, tajaga jamok, iteumeungkab lé mak aneuk miet lom. Bukan kubur hak keunan. Darah kuto teubiet. Uroe nyoe hana lé ata nyan. Ureueng ka tinggai lam AC, geuék moto pakai AC, lam rumoh pakai AC, lam kantô pakai AC, darah hantom teubiet lé. Maka ban keunong swab, ban peuriksa darah ka darah tinggi, akhirnya stroke. Nabi tanyoe geubeukam. Watèe lheueh geubeukam, Nabi geucok darah Nabi geupasoe lam plôk, basa tanyoe atau lam kaca lagèe nyoe. Geuhôi sidroe ureueng, "Keunoe neujak." "Ada apa ya Rasul?" "Tolong darahku ini kau sembunyikan. Kasom darah lôn bèk na ureueng kalon," kheun Nabi. "Siap ya Rasul." Geucok darah Nabi lé ureueng nyan meugeubaplueng-baplueng deuh. Geuneuk som tinggai geubèk na ureueng kalon. Tinggai lé ureueng nyan, kadang na ureueng kalon dari jarak jauh lhèe pat jimeusom. Nabi geupeugah geuyue som bèk na ureueng kalon. Tinggai geuhnyan. Nabi juga pernah neukheun, "Bila darah lôn meusapat ngon darah sidroe ureueng, meunyoe meujampu darah lôn ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Sedangkan darah Nabi ka na bak jaroe ureueng nyan. Tinggai geuh, meunyoe meujampu darah lôn ngon darah Nabi nyoe, teuntèe lôn hareuem daripada apui nuraka. Kiban cara, ci neuseumiké siat. Darah Nabi bak jaroe gobnyan. Darah Nabi bak jaroe gobnyan. Supaya meujampu ngon darah gobnyan, kiban cara? Jieb, geubeudôh ureueng nyan geujieb. Nyan, nyan keuh meunyoe politik seumeungeut soe nyang han jieb. Rupanya Teungku lheueh geujieb lé ureueng nyan geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak bak Nabi. Watèe geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasul." "Aman, 100% aman. Na ureueng kalon?" "Meusidroe na soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Kiban neupeugah?" "Lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" kheun Nabi. Geutanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasulullah, droeneuh pernah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Darah droeneuh ka lôn jieb dan darah droeneuh ka meujampu ngon darah lôn. Jadi lôn kiban, ya Rasul?" Geutanyong Nabi, "Lagèe nyan ju." "Kiban, ya Rasul, lagèe nyan?" "Mulai detik nyoe, saat nyoe gata geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Ci neukalon trok bak darah Allah geupeumulia, darah Nabi. Idroeneuh mi bèk na woe eunteuk lakoe neuteusi jaroe teubiet darah, "Bah lôn jieb, ngat sapat dua teuk, meunyoe lam syeuruga ka jieb, meunyoe lam nuraka ho neujak." Ka, coba lihat Allah geupeumulia. Allah geupeumulia silop Nabi, silop Allah peumulia. Pakon Nabi mulia. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam masjid. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu. Cabut sendalmu, bèk peutamong silop lam masjid." Nabi Musa geusut silop bagah-bagah, han geupeutamong lam masjid. Beda dengan Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj u langèt ngon silop geuék. U langèt. Padahai langèt cukup mulia langèt nyan. Di langèt nyan nyang na tinggai di langèt nabi dan para malaikat. Rupanya Nabi tanyoe Teungku ngon silop geuék u langèt. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe sampai bak langèt nyang keutujôh. Trok bak langèt nyang keutujôh na aras. Aras itu tempat yang tinggi, tempat yang mulia. Hinan peunoh deungon para malaikat. Watèe trok bak aras nyan, Nabi tanyoe tinggai geuh nyoe aras tempat mulia. Nabi geusut silop. Sab geusut silop. Teungoh geusut silop nyan Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Ya, ya Allah." "Jangan buka sendalmu." Ya, ni beda ngon Nabi Musa. Nabi Musa buka sendalmu, tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk kabuka silop Muhammad. Ka gilho aras nyan ngon silop gata Muhammad. Bloh aras nyan ngon silop gata. Pakon, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan aras ini. Maka gilho aras nyan ngon silop. Nabi tanyoe ngon silop juga ateueh aras. Allah muliakan sendal Nabi. Meunyoe meunan tanyoe uroe nyoe Teungku, i gob mantong karu masalah Maulud Nabi. Hanjeuet Maulud, bid'ah nyan itu. Nyang paih cit payah tamah khanduri saboh teuk, khanduri memperingati silop Nabi Muhammad. Allah trok bak silop geupeumulia. Tanyoe uroe lahé Nabi hanjeuet peumulia, karena ureueng peugah bid'ah, tidak pernah dilakukan oleh Nabi, ka jak u laôt geudeungoe alén ku. Trok bak silop Nabi Allah muliakan, masa memuliakan hari lahir Nabi tidak boleh? Ci neukalon ureueng nyang peumulia uroe lahé Nabi. Di masa Khalifah Malik bin Marwan geuceurita lam kitab. Soe nyang peureulèe teuk, bila peureulèe tameurumpok ngon lôn, lôn peuleumah kitab-kitab, neueu soe kitab. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, Malik bin Marwan nyan sidroe raja, raja. Rupanya raja nyan na aneuk geuh inong. Aneuk inong saboh, bahasa tanyoe inoe Banda Aceh, khong. Khong? Bahasa Cina, pokok jih khong-khong. Saboh tok bahasa kamoe jih. Satu-satunya semata wayang aneuk Malik bin Marwan. Cukôp tari aneuk geuh lé inong. Cit nyan saboh, khong saboh. Rupanya bak saboh uroe Teungku na aneuk muda saboh lam gampông, aneuk yatim. Aneuk muda nyan ngon mak tinggai. Hobi aneuk muda nyan asai ka seupôt Teungku, lheueh manoe-manoe, sugôt, ôk, boh minyeuk wangi, baplueng-baplueng guda. Karena jameun gohlom na Honda, baplueng guda. Cok baplueng guda. Rupanya seupôt nyan guda cukôp seumangat. Cukôp teuga plueng guda. I guda meutuwah nyan pih lagèe keunong keuratindeng di seupôt nyan. Jiplueng guda cukôp teuga, aneuk muda nyan imeulagu keudroe ateueh guda. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya mu'allifal qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala." Meunyoe bahasa tanyoe, "Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu." Cudu, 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 baplueng guda. Teuga that plueng guda. Rupanya guda nyan lewatlah dikeue istana Malik bin Marwan. Aneuk Malik bin Marwan nyang inong nyang saboh-saboh satu-satunya nyan, iteubiet u luwa nyoe. Dari pintu gerbang, ineuk koh jalan, ingin menyeberang jalan. Watèe ineuk jak keudeh, guda kok teuga iplueng. Meujipok dilée guda. Ipok aneuk raja nyan ngon guda, ibeudôh guda teungku, jitarek guda lé aneuk muda nyan habéh-habésan, jibeuet aki guda, buam, jigilhé bak dada keunoe. Is dead. Ibu tahu is dead? Is dead duduk di keudè makan karepet, mati lampu teuma mus karét-karét. Maté keunoe peugah. Hinan ju maté aneuk dara nyan, teusét lidah, iteubiet ulak darah, meuninggai. Ibeudôh teuntra raja meujidrop aneuk muda nyan, idrop aneuk muda nyan, icok aneuk-aneuk raja ipeutamong u istana. Lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Anakmu sudah meninggal dunia." Geukalon aneuk, geumoe raja nyoe luar biasa. Pakon, anak satu-satunya, cukup tari aneuk geuh. Hu muka raja geutanyong pakon, karena igilhé lé aneuk muda nyoe ngon guda. Sehingga dudoe ka lheueh geumoe-moe raja ka man ka julak, geukheun lé raja, "Wahai aneuk muda, singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, kah kah kuseumiyueb. Setelah anakku dikebumikan singoh, kupeugét huköm kisas, kah kukoh takue." Geukheun bak teuntra mandum, "Ada, wahai tentaraku semua, ada apa? Bikin panggong, peugét panggong singoh. Poh-poh 2 uroe singoh, lheueh aneuk lôn takeubumikan, poh 2 uroe, lôn akan kukoh takue aneuk muda nyoe dikeue masyarakat mandum, di atas panggong. Kukoh takue jih." Ilakée meuáh aneuk muda nyan, "Neupeumeuáh lôn, ya daulat tuanku, hana lôn saja." "Oh, hana meuáh-meuáh, nyoe kon buet peumeuáh." Kheun raja, "Nyoe one by one. Satu lawan satu. Mati nyawa dibayar dengan nyawa." "Neupeumeuáh lôn." "Hana meuáh." Sakét that até raja, anak satu-satunya. Rupanya dudoe ka hék lakée-lakée meuáh, ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe memang lôn neuneuk koh takue singoh poh-poh 2 uroe, neubi idin keu lôn siat. Lôn keuneuk woe siat u gampông, kareuna lôn jak ka seupôt bunoe, hana lôn lakée idin bak mak lôn. Meunyoe neukoh takue lôn, mak lôn geupreh-preh lôn, lôn hana lôn woe padahai lôn ka meuninggai. Lôn jak bi haba siat bak mak lôn, karena jameun nyan gohlom na telepon, gohlom na HP. Geukheun lé raja, han jeuet, kapeungeuet lôn, pat gampông keuh ka. Nyoe basa tanyoe gampông ideh, ideh di Pidie Jaya ideh. Oh, han jeuet kaplueng, kheun raja. Han ya daulat tuanku, ilakée idin habéh-habésan. Rupanya na ureuëng sidroe lam kawan nyang geukalon ateueh aneuk muda nyan, geupeurati ateueh aneuk muda nyan, teuingat di ureuëng nyan. Nyoe wajah aneuk muda nyoe jujur. Maka na bahasa wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Hi ureuëng biasa ék tateubak akai, walaupun hana mandum bék salah. Ya kan? Hi gob, nan tu'oh hi. Taeu sidroe ureuëng agam nyoe lakée meu'ah, nyoe keu contoh. Sidroe ureuëng agam meubrewok, misée ubé raya, ôk panyang na tato. Idroeneuh na teujalok neuh nyan ureuëng gét? Han kan? Nyan sifeuet nyang ureuëng Aceh lagée. Maka ijak teuh model ôk panyang meutato lampak mita seudeukah apa. Na teungku geupeugah, walaupun lagée nyan tajok cit seudeukah, tapi até teuh ureuëng Aceh han tatem jok lagée nyan, ya kan? Saban akai tanyoe dua tu pasti. Idong ngieng di akai. Ya kan? Mata ureuëng meutato-tato. Keunan ya Aceh nyang model jak ngon Honda Vespa nyang ureuëng nyan keunan. Aneuk pang nyan. Honda Vespa mulat kaca aqua broh dum mandum. Ijak ya lakée seudeukah nyang nampak cit minyeuk-minyeuk taplem tiga ngon Honda tateut. Peulom hana seumayang nyoe mi kan. Ha, saban akai tanyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, maka na istilah wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Sampai geukheun lé ureuëng Aceh jameun, nyoe keu tanda, pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Nyoe tanda hana teuntée mandum. Bék teuh pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada. Paih tawoe dakwah malam nyoe, ayah aneuk miet geusuet bajée dada meubulée, neutunyok teuh pancuri teubée awai rupanya. Tatakot rak jeuneula payah neuteubiet. Ha, ka? Nyoe keu tanda biasa lagée nyan. Itanyoe ban taeu ureuëng sôk bajée putéh lakée meu'ah. Bajée jubah panyang, keunong tupi putéh, na ija ridak, nyan teubayang aju, nyan pasti ulama, ya kan? Ban tapareksa ka ugroe. Saban lagée tanyoe jak u Arab. Maka ureuëng Aceh lagée nyan teupeungaruh. Ban geu-eu bajée putéh panyang-panyang meuseureuban, tapike nyan mandum ulama. Meunyoe tajak u Arab, uman tacôm jaroe tabalek-balek, "Ya Syekh, ya Syekh," rupanya agen kaméng pih lagée nyan bajée. Lakée meu'ah nyoe bék teusinggung teuh. Di Arab lôn peugah. Tidak bajée panyang, pakai surban, wah, pendeta dengan ihu kaméng, rupanya agen. Jadi agen kaméng di Arab lagée teungku di Aceh. Nyang aneh teungku di Aceh lagée agen kaméng. Hai kon mandum, meunan ka demo lom teungku-teungku ka ateueh lôn lom. Bék beukapé bak TikTok nyang meuramah lom ikheun keu lôn lom. Ka. Aci neukalon. Rupanya ureuëng nyang geukalon sabe ata aneuk muda nyan. Nampak dari wajahnya si pemuda ini jujur. Geukheun lé ureuëng nyan bak raja, "Ya daulat tuanku." "Ada apa?" "Neubi idin siat keu aneuk muda nyoe bah iwoe keudeh. Ijak lakée idin bak mak. Singoh aneuk muda nyoe insya Allah gisa lom keunoe ya daulat tuanku. Mungken singoh poh-poh 2 singoh jika akan hadir lom keunoe. Neubi idin keudeh." Geuseuôt lé raja, "Ikah na katuri aneuk muda nyoe?" "Hana ya daulat tuanku." "Teuma meunyoe iplueng jih paki?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunyoe iplueng jih ya daulat tuanku, lôn sibagai jaminan. Neukoh takue lôn ya daulat tuanku." Geutanyong lé raja, "Kah hana katuri pakon beuhe that kajamin aneuk muda nyoe?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hom ya, wahai daulat tuanku, até lôn sang-sang yakin that-that aneuk muda nyoe jujur." Rupanya ureuëng nyan cukup yakin geuneuk bantu aneuk muda nyan. Ureuëng di sampéng na ngon geulom ureuëng nyan. Nyang keujeuet tapeubuet gét cit kana ureuëng peungaroh. Di ureuëng sampéng geucukah na katuri nyang ka jamin gob. Hana, mubuet laju ngat tinggai KTP keu singoh. Ini asai taneuk peubuet gét cit kana ureuëng peugah nyang gét. Nyang meusti malam nyoe anggota dewan kan sab na yak bi sumbangan kan. Nyan cit kana ureuëng kheun. Peuhai bi teuma, ini saboh periode tu. Cit kana ureuëng peugah. Hana geutu'oh mupeugah pih anggota dewan, hana geubi, gak nyan pi kheun, teuh geubi, kai peugah cari muka. Hana neupeugah. Rupanya di ureuëng nyan ka keuh peugah lé lengon geuh, mubuet laju kah, habéh umu keuh. Geuseuôt lé ureuëng nyang neujamin nyoe, "Hom lah, pokok jih ka kujamin, yakin ku that-that ku eu si GAM nyan." Rupanya raja pih yakin keu batée peugah nyan. Geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, "Wahai aneuk muda, kubi idin kah untuk woe jak peugah bak mak. Tapi singoh, poh 2 uroe, aneuk lôn lheueh kuseumiyueb kah poh 2 uroe akan kukisas, kueksekusi. Poh 2 uroe gisa lom keunoe na kadeungoe, beukana kah poh 2 uroe?" "Siap ya daulat tuanku." Ibeudôh aneuk muda nyan ilakée idin bak raja, ilakée idin bak ureuëng jamin. "Neupeumeu'ah lôn, neupeuidin lôn, pat ka lheueh neujamin keu lôn." Geuseuôt lé ureuëng nyan, nyang keu singoh ka gisa beuh, gét. Ibeudôh aneuk muda nyan ilakée idin, icok guda, ibeurangkat, ipeuplueng guda. Iba plueng guda iwoe lom. Nyan ikheun lagu lé, peue lagu singoh maté, peue lagu teuma. Hana teupeue lagu. Paléng-paléng payah cocok lagu Bila Izrail Datang Memanggil. Man nyan lagu peue takheun lom. Rupanya ibeudôh aneuk muda nyan iwoe, troh rumoh ka malam, geukheun lé mak. "Pane kawoe GAM jula that, peujeuet barokon hantom lagée nyoe, ya GAM, pai peujeuet malam nyoe jula?" "Mak, lôn musibah, Mak." "Peue musibah neuk?" "Lôn gilhô aneuk raja ngon guda, Mak. Meunyoe bahasa tanyoe, inoe di Banda Aceh, lôn gilhô aneuk gubernur, Mak. Mupok ngon guda lôn maté, Mak." "Teuma maté?" "Maté." Geutanyong lé mak, "Man kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak." "Man nyoe ka idrop, kiban cara kawoe?" "Na ureuëng geujamin lôn, Mak, sidroe, Mak. Geujamin lôn singoh payah lôn gisa, poh 2 uroe singoh lôn akan geukoh takue lé raja. Maka lôn woe nyoe lé peugah bak droeneuh, Mak." Geuseuôt lé mak, "Aneuk, singoh ban beungoh gisa lom aneuk. Bék maté gob saboh teuk gara-gara kah. Nyang ka meuninggai aneuk raja, bék sampai meuninggai ureuëng jamin sidroe teuk. Singoh ban beungoh gisa, Mak." "Gét, Mak." Ya. Rupanya mak jih warah that ureuëng. Gisa lom aneuk. Ha, aneuk meunyoe mak jih geuyue gisa lom. Meunyoe mak tanyoe, "Mak, lôn aneuk gubernur kupok, meuninggai." "Man kah hana idrop?" "Idrop." "Man peujeuet kawoe?" "Na imum chik Mesjid Raya geujamin lôn, Mak." Nyan meunyoe mak tanyoe pasti geuseuôt, "Aneuk, Medan cukôp luwah neuh. Beugadôh ka plueng, bék kawoe lé, na kadeungoe. Ka uroe KTP u Malaysia kajak." Nyan meunyoe mak tanyoe, tapi mak aneuk nyan, "Aneuk, singoh ban beungoh gisa, bék maté gob saboh teuk." Ha, meunyoe mak tanyoe geuh haba nyan, "Aneuk, beugadôh," jiseuôt lé aneuk. Teuma meunyoe hana kuwoe lôn, imum chik jih itimbak nyan paki mak. Beukeumah keudeh kon cara ayah geuh. Rupanya aneuk nyan ka singoh ban beungoh lheueh seumayang suboh aneuk nyan. Ilakée idin bak mak. "Mak, nyoe pat aneuk neupeuidin lôn, Mak. Lôn meugisa, Mak, uroe nyoe keudeh bak raja. Dan nyoe pertemuan terakhir tanyoe, Mak, abéh nyoe, Mak, tanyoe mungken hana meurumpok lé. Di akhirat meunyoe na idin Allah tameurumpok keulai. Nyoe aneuk. Neupeumeu'ah segala dosa-dosa lôn, Mak." "Gét, aneuk." "Mak, nyoe pat aneuk, neupeuidin, Mak, lôn jak, Mak." "Gét, aneuk, beuseulamat kah aneuk." Itu ada aneuk, "Hai mak, ikoh takue, beuseulamat droeneuh." Kajak aju keudeh aneuk, mudah-mudahan seulamat keuh. Ibeudôh aneuk nyan iteubiet lé lakée idin bak mak, idang bak babah pintoe, ikeue barat. Kalon keu barat, sira idang ikheun sikrek lé aneuk muda nyan. Ya, nyoe gunci jih. "In khalasani Allah min hadhil waqi'ah jisman a'mal walimah li maulidin Nabi." Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Nan teupeue ikheun? Nyang keu nyan ikheun, peue han teupeue. "In khalasani Allah." Jika Allah mengkhaliskan, mengklirkan, Allah geupeugleh jisman tubuhku, Allah bersihkan tubuhku, segala daripada tubuhku, min hadhil waqi'ah, daripada kejadian ini, Allah klirkan masalah kejadian ini. A'mal walimah, akan kukenduri pesta. Walimah nyan khanduri ureueng kawen. Tapi sambong lé aneuk muda nyan, "A'mal walimah li maulidin Nabi." Kubuat sebuah pesta karena untuk maulid Nabi. Jadi, lôn peugöt lagèe acara pesta lah bahasa tanyoe. Maulud nyan lôn peugöt lagèe pesta. Lôn peugöt beumeriah. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Ibeudôh aneuk muda nyan, icok guda, ibeurangkat. Iba plueng guda. Nyan pih hana ikheun lagu lé. Sebab jih pat maté poh 2 meuninggai. Peue lagu lom. Hana ada apa. Paling-paling payah dapat lagu gara-gara sebotol minuman. Jalannya Sempoyongan. Ka muwét-wét aneuk muda nyan bèk jak. Rupanya raja ka lheueh geusiyuek, ka lheueh geukebumikan aneuk. Beudôh raja dudoe ka poh teungoh 2, poh 2, geuék ateueh panggong, geukheun lé raja, "Ho aneuk muda jih nyang pok aneuk lôn?" Di ureueng meukalon-kalon mandum. Geupeugah bak raja, "Hana, raja, hana trok ilôn." Geukheun lé raja, "Nyang jamin baroe ho? Nyang tukang jamin ho?" Man di ureueng jamin keuneuk koh takue peutanyong, teuh geutunyok jaroe, kan watèe keudéh u baroh rot jaroe. Itulak lé ureueng laén, "Jak aju, jak aju meutuah, KTP pulang keu lôn, KTP pulang keu lôn." Cok lé ureueng laén, "Jamin ju, nam soe-soe." Nyang keu nyan, cok, cok, cok. Ha, ni, até taneuk peubuet keu. Geubeudôh ureueng nyan geuék, aneuk reunyeun lhèe neuk lagèe nyan, aneuk reunyeun lhèe neuk geuék ateueh panggong, sikureueng neuk deuh mata. Han trok-trok teuh geuék, meusireuek-sireuek geuh. Ineuk koh takue raja, ék deuh lom aneuk reunyeun. Teuh geuék rot lé bak thon. Geuék ju bagah keu raja. Ék ju keunan watèe. Peudeueng raja geusuet, suap, meukilat-kilat peudeueng. Di ureueng nyan deungku, hana sakét iek, geureuek sakét iek. Meutat-tat bak geudong. Teungoh-teungoh siap-siap nyan, rupanya deuh aneuk muda jih teungoh iplueng ngon guda. Bruru, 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 guda. Ikheun lé ureueng, "Ya daulat tuanku, tunggu dulu sebentar. Neupreh lé siat. Dari arah timur nibak ka deuh sidroe aneuk muda teungoh ipak ibalap guda. Mungken aneuk muda nyan. Tapreh siat meu 15 menit teuk." Rupanya raja geupeutreun peudeueng. Di ureueng nyoe pih dhup-dhup até geuh, beu keu aneuk muda nyan, beu keu aneuk muda nyan, meunyoe kon aneuk muda nyan, hana lé kèe tinggai nan teuka. Rupanya biet-biet aneuk muda nyan trok. Meunan trok aneuk muda nyan jiikat guda, bruh iék aneuk muda nyan u ateueh. Watèe trok u ateueh iteugom ju ureueng jamin, "Pak, terima kasih ka lheueh neujamin lôn." Beutôi lé ureueng jamin, "Meunyoe lagèe nyoe jeuet, terima kasih. Meunyoe hana kajak, maté ma kèe han kupeumeu'ah." Meunan lah kurang lebih bahasa kan. Oh. Gèt, Pak, neupeumeu'ah lôn, gèt, gèt, meunyoe lagèe nyoe meu'ah. Ka keuh beudôh jak treun ureueng nyan. Watèe geuék bunoe, lhèe neuk aneuk reunyeun sikureueng deuh mata. Watèe geutreun meusineuk hana deuh lé mata. Geurubong muyueb keucukok teunang até. Rupanya deungku, ka keuh beudôh raja geusuet peudeueng, suap geusuet peudeueng lé raja. Meukilat-kilat peudeueng raja deungku, geuhayôn deuh peudeueng. Watèe geuhayôn peudeueng, Allah geubalek mata raja nyan. Aneuk muda nyang teudong ikeue nyan, deuh bak mata geuh nyan aneuk droe geuh udép lom. Aneuk geuh nyan nyang inong nyan udép keulayi deungku. Ban geukalon aneuk geuh buam geuseumpom peudeueng. Geuteugom aneuk muda nyan, geuwa aneuk muda nyan, geucom aneuk muda nyan, cukôp trép hana geupeuleueh-peuleueh aneuk muda nyan. Geukheun lé raja bak aneuk muda nyan, "Wahai aneuk muda, amalan peue kapeubuet lé kah? Sehingga watèe kukalon kah sang-sang aneuk lôn udép keulayi, peue amalan nyang kapeubuet?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya daulat tuanku." "Pasti na." "Hana ya daulat." "Na. Aci kapeugah, ci kaingat-ingat peue amalan kah." "Hana ya wahai tuanku raja." "Na." "Nyang na," ikheun aneuk muda nyan, "nyang na daulat tuanku." "Angkeu nyang na nyang kacerita." "Nyang na watèe lôn jak di rumoh, lheueh lôn lakèe idin bak ureueng chik, lôn dong bak babah pintoe sira lôn kheun, 'In khalasani Allah jisman min hadzihil waqi'ah.' Jika Allah mengklirkan tubuhku daripada kejadian ini, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta li maulidin Nabi, untuk maulid Nabi. Nyan nyang na lôn kheun." "Nyan kakheun?" "Nyan." Geucok peudeueng lé raja, bum geuseumpom peudeueng-peudeueng, meunyoe basa tanyoe geukheun bak ajudan, "Jak cok dompet lôn lé." Cok dompet ju, meunyoe basa tanyoe geubungkôh ju péng, geucok péng 15 juta geujok keu aneuk muda nyan, "Nyoe pat seudeukah lôn keu kah. Mulai saat nyoe detik nyoe kah bebas beudôh jak woe. Hana lé sapeue urusan tanyoe dua teuh." Nyan, kalau untoh na geukheun lé raja, "Nyoe pat péng 15 juta, ongkoh pok aneuk kèe ngon guda baroe." Beudôh aneuk muda nyan jak woe. Ibeudôh aneuk muda nyan ilakèe idin bak raja, icok ijok péng-péng keu ureueng jamin, "Nyoe pat, Pak, nyoe seudeukah lôn keu droe." Beutôi lé ureueng nyan, "Raseuki cit lom." Peugah bak ngai sampéng ka eu kèe raseuki. Beutôi lé ureueng jih, "Oh, madam kuteupeu lé nyan, kèe jamin tu." Nah, ni asai ka laba cit kana ureueng peugah. Peue keulebihan jiteumeung lé aneuk muda nyan? Nyang peurtama, seulamat nyawöng gara-gara khanduri, nyan ka seulamat nyawöng. Nyang keudua, seulamat tuboh. Tuboh jih hana sapeue-sapeue neukalon, hana keunong cambuk, hana keunong poh. Nyawöng seulamat, tuboh seulamat. Nyang keulhèe, deungon gara-gara khanduri maulud jih meutamah raseuki. Mudah-mudahan nyoe lhèe macam nyoe beumeureumpok bak tanyoe. Allah seulamatkan nyawöng tanyoe, teukeudi maté tanyoe, beumaté beuseulamat iman gara-gara tapeurayeuk maulid Nabi. Mudah-mudahan beumudah raseuki. Dakwah malam nyoe pih jadeh, ujeuen pih jitôh. Lumpu leungkap ubé lé Allah. Ka, nyan saboh. Maka taulang teubasa, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Mieu beuôt lôn ceurita. Ubena uroe lam donya nyoe na uroe siuroe nyang paleng gét geupeugah lé Allah, nyan kheueh uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu umat Nabi. Tapi untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit uroe keu Nabi? Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi gét Isra dan Mi'raj? Pakon geutanyoe gét keu uroe lahé Nabi? Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geukalon Allah ngon mata ulée. Dan posisi Nabi watée nyan dalam keuadaan udeb. Nabi teungoh udeb geuteumeung kalon Allah. Gohlom na manusia lam donya nyoe seulaén Nabi Muhammad nyang kalon Allah watée udeb. Gohlom na. Jadi, melihat Allah itu nikmat yang paling luar biasa. Ureuëng lam syeuruga nyang keu nyan geulakée bak Allah singoh. Meusti tanyoe lam syeuruga mandum kan? Dudoe geujak malaikat, geutanyong lé malaikat bak tanyoe, "Wahai penduduk syeuruga, nyoe nikmat syeuruga, makanan, minuman, segala fasilitas syeuruga yang Allah berikan, na puas?" Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, apa yang Allah berikan kami sudah puas, tapi na nyang kureueng puas." Ha, nyan hanjeuet na bahasa nyan lam syeuruga, bahasa kureueng. Karena di syurga itu harus semuanya sempurna. Hanjeuet na bahasa kureueng. Di donya nyoe mandum kureueng, tidak ada yang sempurna. Lam donya kecuali yang sempurna nyang keu rukok. Rukok sempurna. Laén mandum kureueng. Nyang keujeuet tanyoe hana sempurna. Sidroe ureuëng agam geukalon ureuëng inong, geupeugah bak ngon cukup lagak sinong nyan. Masya Allah, lagak that. Badan langsing, aneuk jaroe panyang-panyang, idong mancong, kulét putéh, mata sayu. Tapi bak kureueng bacut babah ubé raya. Entai khém babah droe punyueng. Ya, ka kureueng le. Lagak babah-babah cukup ubeuet meucanca karam han lôt. Idong lagée boh jambeng meulaboh. Lagak idong ka hana lagak mata, aneuk mata ubé-ubé raya, ubé senter dua baterai sineuk. Lagak mata, lagak idong, lagak babah, kulét itam kleng. Lagak kulét, lagak dumpeue rupanya, teuh-teuh aneuk jaroe lagée boh asam sunti bulat-bulat. Lagak aneuk jaroe dumpeue, lagak badan, igob laén langsing, iji langsung lagée speaker badan. Idroeneuh ureuëng inong neukalon kamoe agam, ureuëng raya panyang, misé raya, idong mancong, bulée keuneng, teubai aki capiak siblah. Paih gaki hana paih nyoe, maka seluruh mandum na kekurangan. Taeu saboh bangunan lagée haba nyan, rumoh nyan cukup lagak rumoh nyan, tapi salah bacut, res plang cét mirah lagée teupekong Cina. Cit kana salah. Gét res plang rumoh nyan cukup lagak, pageue hana gét sagai lagée nyan ipeugét. Adak meukeunong pageue stainless. Beudôh ureuëng po rumoh peugét pageue stainless, kana ureuëng peugah pintoe model buka siblah. Adak buka dua lagée po brek, kok mantap. Tapeugét buka dua, na ureuëng peugah bak miyueb bacut rumoh nyan. Adak meukeunong peuet neuk aneuk reunyeun, kok lagak. Soe keuneuk beuet lom kon bak jén aprét di ubak. Rumoh kali tapeugét. Oh, lheueh tapeugét, kana reunyeun-reunyeun ka lagak bandum, na ureuëng kheun, "Uma lagak-lagak rumoh nyan, tapi roh di miru lam reudeup." Itu adak tangkirai deh tong Mesjid Raya. Nyan cap, nyan takot neuk ba keudeh meukan bak tsunami di Yuangko. Jadi mandum dalam donya nyoe tidak ada yang sempurna. Di akhirat tidak boleh ada yang tidak sempurna itu. Maka geukheun lé ureuëng lam syurga, "Wahai malaikat, segala fasilitas yang Allah berikan, semua kami telah sempurna, kami sudah nikmati. Tapi na nyang kureueng, peue nyang kureueng nyan, kami ingin melihat Allah." Nyan permintaan ureuëng lam syurga. Jadi permintaan terakhir tanyoe mandum ingin kalon Allah. Di dunia kamoe ka lheueh hafai wujud na Allah, tapi Allah itu di mana? Hari ini kami ingin melihat Allah. Maka beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah, ureuëng lam syurga nyoe, awak-awak lam reudeup mandum nyoe lakée kalon Droen, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Oke, yue siap-siap awaknyan." Watée ka siap tanyoe mandum, Allah menampakkan dirinya. Meutakalon di Allah, watée takalon Allah Teungku nyan tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan, itulah nikmat yang abadi. Contoh, Di lam reudeup nyoe na rumoh saboh teungku 15 miliar dipeugét. Rumoh. Na, na. Hai contoh pane droeneuh. Teungoh tapeugah contoh droeneuh. Na rumoh 15 miliar dua tingkat rumoh lagèe nyan, rumoh manyang, na saboh tingkat di ateueh, tapi 15 miliar menghabiskan uang. Jadi reunyeun trok ék u dalam nyan, trok ék u ateueh nyan, meuh ipeugét. Dari emas. Ban tamat nyan meuh mandum. Rumoh nyan dihiasi dengan emas di dalamnya. Rupanya makanan lam rumoh nyan cukup mangat-mangat. Si ubena, si jana, si unta na, si kaméng, si keubeue, si leumo, si kibaih, dumpeue trok bak sie manok, abéh si cicém mandum na. Alèh nyan boh kayèe lam rumoh nyan dumpeue leungkap. Boh anggor na, boh kurma na, boh salak na, boh pisang na. Mandum leungkap boh kayèe. Nyang terakhir salak pliek na. Rupanya geukheun lé ureueng, "Silakan makan. Pajoh, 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 Pak. Bismillah, bismillah." Teungoh tapajoh nyan, kira-kira lam até tanyoe na hawa, na rindu taneuk kalon po rumoh peue hana? Pasti taneuk hawa, taneuk kalon po rumoh, cukéh ureueng sampéng. Hai, nyang po rumoh nyang teuk. Geuseuôt lé ureueng sampéng, po rumoh watèe golom geutreun. Teungoh tapajoh makanan, teungoh tapajoh boh salak, teungoh tapajoh boh anggor, nyang po rumoh treun. Sab geutreun dari ateueh. Rupanya nyang po rumoh nyang inong nyan lagak that-that. Kulét putéh kuneng, idong mancong, bulèe mata, cukup lagak po rumoh teungku, luar biasa. Pakaian cukup lagak. Beudôh po rumoh nyan meutreun teuk. Geucukéh lé ureueng sampéng, ipat po rumoh. Ban ta-eu ureueng po rumoh, masya Allah. Babah tatôb, ié babah teubiet u luwa. Ureueng meuteuga-teuga peuteubiet HP. Cok kamera jarak jauh, musom-musom, sab kamera. I teungku imum hawa geucit geuneuk foto po rumoh, tapi malèe. Pura-pura sut HP kalon, "Boh padum kah?" Padahai geuneuk geufoto cit. Watèe takalon po rumoh lagak that-that, tari that-that po rumoh, na teuingat lom keu boh limo. Na teuingat keu boh anggor. Na teuingat keu salak pliek. Hana, keucuali po rumoh hi pliek. Akan talupakan makanan nyoe. Nyoe tuwoe teuh keu makanan nyoe. Pakon po rumoh lagak. Masya Allah. Nyan hana eu lé ateueh rumoh teungku. Reunyeun-reunyeun meuh hana yum lé. Oh ma, ya Allah, teuingat. That ma teuh. Dak meupeurumoh droe ku lagèe nyan. Ya Allah, ya Tuhanku. Nah, kan? Bèk lagèe peugah protokol bunoe. Nyan, ya bapak-bapak nyang ka na umi, ibu, bèk tamah lé. Protokol. Kan jeuet peugah nyan. Kan jeuet. Sebab dalam Al-Quran jeuet meukawen ureueng agam peuet boh, teuma tapeubuet hana jeuet. Tapi jeuet, jadi bèk peugah, jangan bèk na lé peurumoh, jeuet peugah nyan. Eh, kamoe nyang ka na bèk na lé, nyang golom na meukeupon baki. Pujuk ureueng keudeh meutunyok nyan. Bukai lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang po rumoh lagak nyan tuwoe keu makanan. Begitu pula kita dalam syurga. Watèe takalon Allah teungku, nyan tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan syurga. Maka nikmat nyang paleng rayeuk. Nyang keujeuet untuk Nabi tanyoe, uroe nyang paleng gèt kon uroe lahé. Peue cit? Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, toh uroe nyang paleng gèt, uroe lahé Nabi. Sebab meunyoe hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj. Nyang peurtama, uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe, uroe lahé Nabi. Keudua, Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe, Lailatul Qadar. Itanyong lé ureueng, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gèt? Gèt lahé Nabi. Geukheun lé ureueng, Lailatul Qadar ka na treun malaikat, teungku. Man lahé Nabi hana treun malaikat. Lôn peugah ceurita lahé Nabi beu. Malam lahé Nabi seungu seungab teunang, meusaboh binatang hana meusu. Teunang that alam malam nyan. Tanazzalul malaikatu waruh. Lôn peugah meunoe juara tingkat kuburan hana patéh droeneuh. Pakon panyang that lôn kheun tanazzalul mala, karena le treun malaikat. Soh langét geutreun malaikat mandum, hana meusidroe pih tinggai lé malaikat di langét. Semua turun ke bumi memuliakan Nabi geutanyoe. Nyang hana treun nan tutoe jén. Jén meusaboh han jitreun nyan, jén nyang na i langét meusaboh han jitreun. Pakon? Donya ka tutôp ngon sayeuep malaikat. Nyang keujeuet lahé Nabi, Nabi tanyoe hana geumoe. Pakon Nabi hana geumoe, hana ijak jén. Pakon teulahé tanyoe tamoe, awai preh lé jén. Nyang keujeuet teulahé tanyoe mandum moe. Kon tanyoe nyang lahé moe, mak tanyoe keuneuk peulahé tanyoe awai gobnyan moe. Gobnyan klik phon. Aduh. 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 Aduh, sakét dah. Lahé kuteun lé. Gobnyan moe. Ternyata na mak geuh sampéng. Itanyoe keu nèk, deungoe lahé tanyoe gobnyan nèk. Mak gobnyan. Geukheun lé mak, "Alai tieu, bèk kamoe lé tieu. Neu, beuleu kakheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Watèe kupeulahé ka jameun tieu nyang keu lagèe nyan. Dua malam itu lahé-lahé, keu jameun ka saba, na doa." Ka dua droe ureueng moe. Na mak tuan. Mak tuan pih geumoe. Geukheun mak tuan, "Alai, aneuk, ka saba, aneuk. Kutelepon lakoe ka hana nyang ka angkat. Aneuk, ka meukawen laén." Nyan jak peugah nyang paih mak tuan nyan lampôh tadi. Meutamah brat, ini teungoh sakét. Nyan jak peugah meutamah brat sakét. Brat sakét nyan ngon sakét nyoe. Nyoe mi kan? Mak tuan. Alah, mak tuan hana geuteupeue droe geujak peugah keu kayém kawin laén. Rupanya ka lhèe droe ureueng moe. Na mak bidan. Mak bidan geu kamoe moe mandum geukheun mak bidan. Ilôn meunyoe kamoe mandum jeuet meukeureuja. Ka peuet droe ureueng moe. Ijak burông malam nyan, burông pih moe. Di burông lé meukeureuja disetel. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Itu lé burông nyan, "Peue han tamoe, peumain game slot lahé lom." Awak judi online lahé. Ijak asèe-asèe moe malam. Wan lahé tanyoe plak lahé. Meunan lahé tanyoe rupanya tanyoe pih tamoe. Hana tamoe icok dokto, itijik-tijik sintong-sintong dokto. Beutamoe tanyoe. Han tamoe ipike bisu. Wah, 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 moe cit. Ilôn nyang hai lôn pike. Aneuk miet teulahé imoe saban mandum. Awak Aceh, wah, wah. Awak Jawa, wah, wah. Awak Cina, wah. Awak Arab, wah. Awak Inggris, wah. Padahai bahasa laén pun jih imoe saban. Adak meudeh bahasa laén, laén, laén lah moe kan. Teulahé awak Aceh, ua, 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 teulahé awak Jawa, pi riko ocong ono, tak keplak susun kue, pi riko ocong ono, tak keplak susun. Teulahé awak Cina, fong si tang sa, fong si tang, fong, fong si cha. Lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Amerika baru, I love you, I love you. You love me, I love you too. Ha, tapi bak saban mandum moe nyan hai pike. Mungkin meunyoe na, mungkin. Aneuk-aneuk ureueng kaya mungkin meunyoe lahé nyan nyang beda. Aneuk ureueng gasien, ua, ua, aneuk ureueng kaya, peng, peng. Ho ka trok cerita. Gaya mo. Nak hana tuho ni. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 3 juta. Man peujeuet meuhai that pajak Teungku, karu Indonesia nyang keu awak pajak limpah meuhai. Ka teungoh tacerita lahé na, teunang seungab hana su binatang bacut na teulahé Nabi. Maka teulahé aneuk tanyoe dak jeuet beumeunan. Bèk karu-karu teulahé. Aneuk tanyoe lahé dak jeuet bèk lam kawan ramé lahé jih. Bèk iteumeung deungoe meunan lahé, iteumeung deungoe bahasa laén. Meunan ban lahé, siap lahé, tacok aneuk, tapeusampôh beugleh Teungku. Pertama sekali, suara yang dia dengar, adak jeuet su nyang phon ideungoe lé aneuk adalah kalimat azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan bak punyueng. Hana payah pakai mic. Bèk jak cok mik meulasah peuduek punyueng. Allah, hana trok akbar ka meuninggai. Azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Boh agam, boh inong. Na ureueng kheun, "Teungku, meunyoe agam ta-azan, meunyoe inong takamat." Kon, ban dua lagèe nyan, agam geuyue azan geuyue kamat, inong geuyue azan geuyue kamat. Nyang geuyue azan bak ureueng agam, kamat bak ureueng inong, nyan teupat bak seumayang. Salah surah nyoe. Meunyoe seumayang, ureueng agam geuyue azan. Watèe tamong watèe seumayang, beudôh ureueng agam jak azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ureueng inong na majlis taklim di masjid. Poh 2:30 jak, poh 3 jak. Paih poh 4 tanyoe ka asa. Poh 4 asa. Droe tanyoe ureueng sabe-sabe inong mandum. Nyan keuneuk seumayang jamaah. Kamat mantong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sabe-sabe inong bèk na azan bak mik, iplueng gob. Bèk nanti, ka trok watèe asa, watèe seumayang. Ho, Ibu Fatimah azan. Allah! Jamoe pemadam kebakaran lam gampông. Geutanyong lé sidroe ureueng, "Teungku, meusé teukeudi lahé hana ureueng agam, pakri Teungku, soe tukang azan?" Ureueng inong. Aneuk, hana peue-peue, nyang bèk azan seumayang. Untuk azan aneuk miet lahé, hana peue ureueng inong azan. Memang tanyoe ureueng inong mandum, lakoe teuh hana. Lakoe ka leupah u laôt, lakoe ka geujak lam glé. Aneuk lahé, pakri Teungku, cok azan jih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana peue ureueng inong. Jeuet. Ha, untuk lahé aneuk, bak lahé aneuk, azan. Bèk deungoe, bèk peugah haba lé. Uroe nyoe kon. Lakèe meu'ah ibu-ibu bidan-bidan desa uroe nyoe, bidan di rumoh sakét. Watèe keuneuk lahé ka cok TikTok, peudeb TikTok. Cok aneuk miet peugah bak TikTok, "Alhamdulillah telah lahir ini yang ditunggu-tunggu ya, jangan lupa nanti hubungi bidan." Nyan phon ideungoe. Phon lahé ngon TikTok, nyang keujeuet aneuk miet awak nyoe teusét bak mai kan meu'en TikTok. Han kadang-kadang TikTok, sampai tanyoe bak ka tuha ngon TikTok tu. Padahai bak lahé bèk deungoe haba laén. Nyang keujeuet bèk peugah-peugah haba. Tapi na ureueng-ureueng bidan jameun, rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyan. Watèe lahé Teungku Sa'ad, bak lahé geucok nyan, bapeue nyan geubuka. Pata geukheun nyoe kamoe deh guha kheun kan. Ha, geubuka guha. Seumanoe deuh geukheun bak ayah hai. Ka peuék ié keunoe, aneuk ka lahé, agam, agam. Agam. Abéh lagèe yah, ih, ka eu boh-boh idong lagèe boh idong kah maé lagèe ipok lé moto beko idong. Jaroe ka eu, lagèe jaroe kah limah, oh, that raya-raya aneuk jaroe. Gaki lagèe aki nèk gam, lagèe pisang goreng gaki. Wah, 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 itu mana mi? Geupok phon mi ya, seungap, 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 sijuek, sijuek, ya, sijuek. Habis nyan nyoe tasok bajèe, sayang, sayang, hipang, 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 hipang. Hipang, hipang, cuco nèk, ya Allah. Dhoe jih lagèe lapangan futsal lagèe di. Geuteumang teugom lom ya boh cidip, boh cidip. Nyan jak mapai. Empat kamu kaca kuah bak ulèe geuneuk. Hipang-hipang, teungoh geumanoe nyang bak guha nyan, rupanya bak geucok sabon, lheueh bak jaroe, bum, yub mah. Ubaroh rot. Asèe ka ipreh. Itugom lé asèe, ui, baplueng. Geugrok-grok nèk nyan. Oh, maun, oh, hana lé, aneuk keuh ka icok lé asèe. Baplueng duek keudeh bak binéh pageue ipeuduek. Rupanya dudoe jak cok lé ayah hai. Watèe geucok lé ayah hai kon geuazan, dilèe pane azan lom. Karena ikab lé asèe ya bak Polines lah, suntik rabies anti anjing gila. Rupanya gabuk ureueng saboh gampông, beudôh jok bak ikula tu. Bak beuet hantom tajok, jeuet keu peumimpin meuhut-hut akai paléh. Ipeujra rakyat sabe-sabe. Geukheun lé ureueng, "Oh, cit teumon asèe kab." Ka beutôi jih ai kab lé asèe. Ka lakèe meu'ah. Aneuk meusan kira gèt-gèt meuduk ka jameun gèt Aceh nyoe kan. Dak na otsus kok jai péng tsunami, tapeurintah kok jai péng tsunami. Nyang na tateumé rasa Indomie sagai geutai geupap ku geude hoi ba. Di tsunami pih hai tem jak sigoe teuk jak cok awaknyan mantong tinggai kamoe-kamoe. Bukai deh. Nyang gura tam dua jak cok awaknyan icok tanyoe di tsunami. Na na deungoe tami ka ujeuen lam ya. Ha, buka ta kembali kepada cerita bunoe. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Ha, watèe lahé Nabi, ci deungoe keu teuk. Ha, ka ujeuen lom. Rupanya watèe lahé Nabi, seungue seungab lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi teucrup, posisi Nabi teulungkup. Nyoe awak tinggai lam plastik nyoe kan kok raya pahala. Nyoe lôn iri po. Raya that pahala awak lam ujeuen nyan cukup raya pahala. Droeneuh mi na peureulèe beuraya pahala? Teubiet mandum dang lam ujeuen. Lam ujeuen lam plastik, payong ngon tenda. Rupanya lahé Nabi teucrup Nabi nyoe. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi terlentang, nampak kemaluan. Rupanya meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Nyang keujeuet lahé Nabi teucrup. Hadirlah dua orang wanita. Na nyang peugah peuet droe geujak bidan. Siapa empat orang? Siti Hawa. Alèh nyan salam Siti Sarah. Alèh nyan salam Siti Maryam. Alèh nyan salam Asiah. Peuet droe trok. Na ureueng peugah. Tapi meunyoe taeu dalam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam." Soe nyang trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i, minta-minta deungoe. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Bak thon deungoe droeneuh. Sok tahu droeneuh. Asiah peurumoh Fir'aun. Ka beutôi. Na lôn peugah cerita Fir'aun ka baron. Hana, lôn peugah cerita Fir'aun beu jeuet. Habéh nyoe tak. Fir'aun, ayah Fir'aun, ayah jih bernama Mus'ab. Ayah Fir'aun. Beudôh ayah Fir'aun meukawen lah ngon ma Fir'aun. Watèe lheueh meukawen, kok treb meukawen hana aneuk. Berpuluh-puluh tahun dia kawin tidak punya anak. Bak saboh uroe teungoh duek-duek Mus'ab, ayah Fir'aun teungoh duek-duek, geukalon teuk saboh unta. Unta nyan unta mumè, unta ulu basa kamoe jih. Unta raya pruet, keuneuk na aneuk. Teuingat Mus'ab nyan, "Lôn manusia ka hék kumeukawen hana aneuk. Tapi pakon binatang nyoe na aneuk? Unta nyoe keuneuk na aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe lôn hana aneuk, unta-unta nyoe bèk na aneuk." Ibeudôh Mus'ab, icok kayèe gincu sikrek, ditreun itôb unta nyan. Puam, jitôb unta. Watèe jitôb unta nyan, deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba lagèe bahasa manusia. Ikheun lé unta nyan, "Wahai Mus'ab, lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, peue urusan gapoh lôn? Brok that até kah? Iri that kah? Dengki that kah? Kapreh beuh." Nyang bak ikheun kapreh lé unta nyan. Bahasa manusia. Geuseuôt lé ureueng, "Mungken Teungku unta ipeugah haba lagèe bahasa manusia?" Geupeugah lé Allah, "Meucicém mantong na nyang jipeugah haba." Watèe trok keunan tanyoe nyang cicém-cicém tiong, kan? "Assalamualaikum, assalamualaikum." Na kan? Ah, ni kan sampai tulek tanong buka. "Piyo, piyo, assalamualaikum, assalamualaikum." Tu cicém keunan tiong-tiong, kan? Na kan? Baru mau. Nyoe unta ipeugah haba, tapi nyoe ka galak deungoe tiong kali kan? Ah. Ikheun lé unta nyan, "Brok that até kah? Dengki that kah? Iri that kah? Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, kok kapoh lôn? Kapreh beuh." Nyan bansa kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah saboh, aneuk agam, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan ikheun lé unta nyan. Peue ta ikheun? Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Peue ta keusimpulan nilai beu unta nyan? Nan teupeue? Nyan bak ikheun lé unta nyan. Brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Ha. Meunyoe meunan ci neueu lhèe macam sifeuet nyoe. Sifeuet brok até bak tanyoe, iri dan dengki. Kapreh beuh Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Artinya, ureueng nyang punya sifat iri, dengki, brok até, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe, keuturonan geutanyoe nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, meunyoe brok até. Tanyoe tabeudôh tajak jok aneuk bak teungku, keu teungku hamé takalon. Teungku ék Honda barô, tanyoe pép-pép. Teungku ék moto barô i rumoh, tanyoe han teungeut malam beungoh ngon lakoe. Teungku sinyak tanyoe. Barô 2 buleuen geuduek inoe, ka geuék moto Innova. Tanyoe inoe, i lam reudeup. Habéh bak reudeup ka tateut, hana taék Innova. Nyang lapah ngon bak reudeup nyan tapoh teungku nyan. Aneuk inong geujok, tapi teungku bèk seunang. Brok até. Nyan aneuk tanyoe sampai kiamat item malém. Beuneupatéh lôn mi hai item malém, beungèh teuka gurèe aneuk. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe bak tanyoe na sifeuet iri, na sifeuet dengki, Allah akan geupeulahé keuturonan tanyoe, jeuet keu kayèe krak nuraka. Ikheun lé ureueng nyang na di lam reudeup, "Teungku, lôn teungku até brok, lôn na sifeuet dengki, tapi lôn hana aneuk, kiban geupasoe teuma lam krak nuraka, geupasoe droeneuh." Hana payah teumiké deh. Bèk teumiké aneuk mantong, nyan tanyoe ju pasoe. Rupanya plak maté, watèe maté unta bunoe. Trép bak trép, mumè mak Fir'aun nyan. Peurumoh Mus'ab nyan mumè, lahé lah aneuk saboh, aneuk agam. Boh teuk nan, nan tusoe nan Fir'aun? Walid, itu nama Fir'aun. Walid. Jadi hinoe lam gampông kamoe pat nama hai Walid, Fir'aun cit kon. Jadi kalimat bahasa Arab jih lucu. Amin, nyan amin, lhèe boh makna amin. Na amin bermakna aman. Na amin bermakna amanah. Tapi na amin yang bermakna terima olehmu. Amin yang pertama, Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Apa artinya? Nabi sangat amanah. Na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim pernah berdoa, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Amin. Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman. Saboh teuk amin, a panyang, min panyang. Ya, cara baca. Lagèe tanyoe baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban cara sebut amin? Amin. A panyang, min pa. Apa artinya? Terima olehmu. Ya, baru. Nyang keuji beupanyang amin tabaca meunan. Taina ureueng baca doa, amin. Amin. Bèk amin putôh. Amin. Nyan aman keu makna jih. Amin. Aman. Nyang gurèe Teungku Imum, "Fadfa'nal bala, ya Allah." Neupeujaweueb bala, jadi likot, "Amin. Aman, ya Allah." Teungku Imum, "Bala, ya Allah." Jadi likot, "Aman, ya Allah." Malaikat tinggai geuh nyang beutôi nyang tu. Ha, rupanya geuboh teuk nan Fir'aun Walid. Jadi Walid itu seorang ayah, walidun ayah, walad lahir, maulid anak yang dilahirkan. Maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Jadi nama Fir'aun waw, lam pakai ya baru dai, Walid nama Fir'aun. Rupanya dudoe teungku lahé Fir'aun. Watèe ka rayeuk Fir'aun maté ayah jih. Si Mus'ab nyoe maté, meninggai. Rupanya si Walid, hobi Walid pertama nan teupeu hobi Fir'aun, meujudi. Jadi Fir'aun nyoe meujudi sampai-sampai, Bang. Habéh-habéh meujudi. Habéh harta mandum. Geubeudôh mak jih peugah bak awak jih, "Walid, bèk ka meujudi lé, habéh harta ayah." Itu oleh si Walid nyan, "Ana a'unu nafsi." Aku bisa mengurus diriku. Aun ikut. Aku bisa mengurus, aun nyan bisa mengurus diri. Rupanya meujudi sabe-sabe habéh harta mandum, iplueng Fir'aun dari gampông. Watèe plueng nyan bahasa Arab lari fir. Farra yafirru fir. Isambong lé ureueng Fir'aun. Artinya orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, jadi kalimat Fir'aun nyan ku. Ha, jadi hobi Fir'aun meujudi tu. Nyang keujeuet ureueng-ureueng meujudi lam donya, nyan lam nuraka sapat ngon Fir'aun geubeudôh. Uroe nyoe ka teungoh maju dah. Judi online. Jameun payah jak lam uteuen meujudi. Lawét nyoe bak warong kupi duek malam. Ha, duek ramé-ramé meusapat, di luwa puntong, piep rukok. Nyan ka lôn eu inoe Banda Aceh nyoe dum. Malam-malam. Aneh dukun karang-karang. Malam nyoe seutat lôn kuat peuleumah. Hana ka tunai-tunai. Beuklam lôn kana inoe Banda Aceh. Lôn duek lôn kalon inan di Batoh, lôn duek lôn kalon saboh meja, luweue-luweue puntông na nyang pakèk dan lôn takue aneuk muda. Piep rukok, duek mandum nyan, na meulapan ni. Tapi hana peugah haba, peugah haba ngon HP mandum, mandum jaroe HP. Poh 3 malam. Nyang lawét nyoe miseue na nyang ka ngeutren lom. Duek meusapat aneuk agam, na aneuk inong lam kawan sidroe. Nyang inong nyan meurukok. Lawét nyoe rukok jih lé pakèk nyang model puta, nyang model cas. Ipiep. Jibeudôh asap lom meja ka tutong jih. Karap kuplai ié watèe. Lôn kalon lôn peurati, masya Allah, kreueh jih ngon lôn. Aneuk inong mi, aneuk inong. Nyan daerah lôn ka meulai na. Hana tatune, lôn peurati, lôn sira lewat, lôn kalon, lôn eu beupah deh peugah lôn tukang kalon inong. Lôn kalon, na nyang lôn kalon kon awak Aceh tan. Ya, teuha hana pakèk jilbab, nyan ka meulai ya. Ka meulai piep rukok, ureueng inong piep rukok. Ancô that, bak TikTok, nyoe ureueng inong Aceh, cak anjir meudeungoe. Ada je deungoe bu. Iko laén na sensor peugah haba, meukat ubat kuat na sensor pulan, ipeuleumah. Deungoe lé awak TikTok, ikeu lom geulôn. Hana peue tanaseuhat lé keu awaknyan. Ha, jadi tanyoe uroe nyoe kan saban that untuk tapeuseulamat awaknyan lagèe tanyoe peuseulamat rumoh tutong. Jadi watèe tutong rumoh, bèk tacok ie tajak siram lé rumoh nyan. Lôn kalon sifeuet peumadam kadang-kadang lagèe nyan. Kon lé rumoh nyan isiram, rumoh i sampéng isiram. Keupeue isiram rumoh i sampéng, rumoh nyan cit ka tutong, ka keu bèk tapeuseulamat. Tapeuseulamat nyang i sampéng mantong bèk tutong, ya kan? Jadi uroe nyoe lagèe nyan. Tapeuseulamat nyang galom keunong, nyang ka keunong beuilét mai keudeh. Hana teuka peugah lé. Hanjeuet lé tabi naseuhat. Meusti lôn kuat tamong bak TikTok kuat bi naseuhat. Keu lôn jiteunak meukuboh jih babah. Jadi lôn peugah keu droeneuh mantong nyang galom keunong malam nyoe. Mudah-mudahan bèk keunong. Nyoe keu nyoe tugaih tapeuseulamat. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, ho ka trok cerita nan tu holi kan. Jadi Fir'aun bunoe hobi meujudi. Uroe nyoe judi nyan macam model mieu. Meunyoe ka keunong peunyakét judi, apapun dia judikan. Meu'en badminton meujudi, meu'en badminton malam. Tatanyong bèk ka meu'en, hai bèk ka meujudi. Hana teungku, bayeue-bayeue ie peugah, bayeue-bayeue ie judi hai bangai hai. Meu'en bola voli, kamoe jameun jak-jak beuet na bak dayah meu'en voli. Nam droe meu'en voli, blah noe nam, blah radeh nam. Uroe nyoe meu'en voli mieu sidroe lawan sidroe. Nyoe mi kan? Sidroe iplueng peunoh lapangan sidroe. Tapi kan latihan kon, karena péng. Meu'en bola sipak uroe nyoe, na futsal, poh 4 malam meu'en, peue olahraga futsal. Poh 4 malam, puta olahraga, igob ubena raga ka abéh tuton jih jak olah lé jih. Uroe nyoe ka teubiet lom laén lôn deungoe, nyan lôn deungoe-deungoe ata bak gob. Nyoe sampai trok bak meu'en domino, péh batèe nyan, nyan olahraga, nang paih tacok batèe nyan bak ulèe ureueng saat nyan tapéh ngat geulet ma. Nyan olahraga ya, cek. Judi-judi yang bersifat yang menjerumus ke judi itu olahraga, kan cukup bangai ureueng. Pat tinggai di lé ureueng nyang beureukat lam gunong tah geuteubiet nyan. Cukup sakét até. Olahraga nyang hana cocok olahraga. Lagèe lomba pada nyoe, peugöt lomba, lomba-lomba hana bermanfaat. Aci lomba-lomba nyang bermanfaat, lomba azan, ci nyan peugöt. Peugöt lomba azan, bi hadiah beuleu, tiket jak umrah. Teuntèe lomba azan, aneuk miet muda ikot lomba, nyan ci bi Honda saboh nyang model keunan nyang curug ateueh tangki nyan. Putai keunan Honda nyan. Pokok jih teutaék payah curug ateueh tangki, teubah di jalan baru curug ateueh aspal dua-dua. Lomba azan ci peugöt. Nyoe mulai malam nyoe ketua pemuda paih that nyoe. Teungku Heri, tuléh nan. Teungku Heri, tuléh nan ketua aneuk muda mandum, tipèk bak meulasah. Yue azan deungon gapo. Nyang han tem azan, hanjeuet tinggai lé lam reudeup, jak lam paku keudeh. Yue azan. Rayeuk that pahala azan. Bilal bin Rabah tamong syurga sampai sendalnya terdengar oleh Nabi di dunia, suara sendal geurupuk-geurupuk teutilok. Pakon Bilal bin Rabah masuk syurga? Apa amalan Bilal bin Rabah? Azan, ureueng pertama azan. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah, "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho keu ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum, jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ngon ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe, geulo-lo peulandok malam. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu nyan deuh. Ka. Rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng beurangong. Peue geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka." Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, nyang Maha Mulia lagi Maha Bijaksana. Ya, neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wasalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keuyue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Maka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagèe tu, "Walau kuntum," pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan na Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u, lagèe ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan nyang peurtama, tameudoa bak Tuhan, tameulakèe bak Tuhan, bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bèk ngon Tuhan bèk meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tetam doa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana peugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV geuatoe bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bék atoe mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atoe mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Bukan doa. Buka, nan deungoe leubeh teuk. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beu teuk hana panyang-panyang Meulayu. Dakwah cit beu jih, jih ata beu mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk laju pé kop mangat, bai beuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka Meunyoe meunan Nabi geutanyoe Teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah, "Trok Jibril." Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam, malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, ya, ni malam nyoe, ya, malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kalau watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Tolong na awak meukai luwa. Na tiga tameudoa jih mandum. Pokok jih mandum tu mandum beuampôn dau. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampôn. Muphom, meunyoe syirik hana geupeuam, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampôn malam nyoe. Nyan, malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuampôn. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Ya, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat, geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue, ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, sabab hai tamubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé nyan jeuet rhah ék. Mapa ék ateueh na rhah ék, ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutueng doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kana. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyang jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah kana masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah na inong nyang seuring that masyru' ku. Teungoh-teungoh hidup, au! Ha, meutali ya bi. Ai tamong. Ti a krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén lempam nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lewat nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Ku that gawat kejadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Kali nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureuëng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana cerita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop dalam lé jén, jén seumeuké. Maka hana cerita jén gét. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, neukheun kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureuëng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, hanjeuet keu Quran nyoe. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku, lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet ku bismillah, Teungku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureuëng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng, salaf, musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, nyang meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan nyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureuëng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara, Teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh neuwoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông, Teungku, penyebab mudah that-that, gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bokeh tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan cit jak bang deh lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat-that itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajée Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajée PDI. Gara-gara bajée geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen meupaké han item ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rak noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na cara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu? Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Tumpom neulang mon deuh. I Pak Geuchik pih nyang deuh nyan raya panyang, matrat Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen." Iseuôt lé adoe. "Idroeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Idroeneuh imum, imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyan eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua nggu. That trép han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma dua lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe ikayèe kok paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui ngu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meujikab teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirô darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampai puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampai gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé teungku imum han gèt, geupeugèt lé geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui pumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu Sya-, ci deungoe lom bèk, oh, nyoe hana trép lé kabeh. Peue droeneuh meukaran, hana peue neuk peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Oh lheueh kahén musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureueng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na teungku ureueng hana geupré-pré keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit teuhék teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pré-pré meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina teungku. Ha? Soe parah ureueng meuzina ngon ureueng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureueng tinggai seumayang? Ureueng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureueng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watèe. Siuroe hana seumayang limong boh watèe, saboh watèe tatinggai seumayang padum ploh ribèe thon payah talangue nuraka. Cukup bahaya dosa ureueng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntèe 3 minggu sigoe tadeumeung ku. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulèe teuh lagèe nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakèe meu'ah, meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka 3 buleuen hana ureueng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureueng su tek-tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureueng tuha geurebek. Watèe tageurebek, rupanya meurimpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureueng meuzina, dapeuet that Beurangong teuh. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureueng agam ngon sidroe ureueng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagèe nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na hukôm. Tapi watèe meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana hukôm. Maka di saat watèe ka meunyangkot ngon hukôm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan syarat-syarat jeuet keu wali puta. Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu-Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu-Islam. Ahli nyan beurakal. Ahli nyan beubalek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Puta pasék. Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali. Wali hana puasa, jeuet keu wali. Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali. Hana geujak beuet, jeuet keu wali. Tinggai beuet tarku ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, puta peubuet zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, takheun meunan. Nyan, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ta lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka na geulawa kekeng ngon batée. Ci seumiké siat, na, bék seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keuh paki Teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, nyang geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid peugah. Dak katôk-tôk lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bék tôk tanyoe, itanyoe tuwoe teuh nama teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureuëng chik teuh? Ureuëng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureuëng chik, nam droe ureuëng chik teuh. Dah ureuëng chik tanyoe Teungku, nyang peurtama ureuëng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara gobnyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureuëng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua gobnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureuëng chik teuh, ka taboh, nyan ureuëng chik. Alheuh nyan na ureuëng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureuëng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureuëng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe Teungku. Kamoe agam, pluek meukawen ngon droeneuh, pluek meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureuëng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé beurangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk gobnyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureuëng syiek nyang beutôi, nyang hakikat droe ureuëng syiek. Ureuëng syiek sebenarnya ureuëng syiek nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhir. Soe? Nyang keu gurée teuh. Nyan gurée teuh ureuëng syiek, durhaka ngon gurée u langét jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureuëng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureuëng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureuëng beuet di Ulée Titi. Dubna ramé ureuëng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alah lé Aceh nyoe Teungku. Meuribée ka ureuëng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum Teungku, han lé Banda Aceh nyoe Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukup payah bak tamita Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, iseumeubeuet iwoe u gampông kujuri main bola sagai pakek lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah iseumeubeuet, teuh diwoe u gampông rupa-rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakek lé ureuëng gampông. Durhaka ngon gurée. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureuëng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureuëng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureuëng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampoe uroe nyoe hana ipakek lé, gara-gara durhaka ngon gurée. Mamèh nyang tho bak lôn takot ka hana teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icom lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureuëng keuramat, lakée meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh tho nyang na deuh keuramat. Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat, padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureuëng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoá. Soe ureuëng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoá bak lakoe, ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoá keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoá beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Pokoknya mata-mata di ijo. Doá ureuëng chik. Ci meudoá. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoá keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malém kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doá. Doá gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doá lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meu'ah, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hôi bang keu lakoe, "Bang, neumeudoá keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bèk peurumoh gob. Bèk tapeukeuramat umum tanyoe. Bèk nanti watèe woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bèk mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syuru. Nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watèe ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong, yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bèk beungèh-beungèh, neuteugom ju bak tapak, neueu keudeh lakoe, keupeue ka eu. Keuneuk syeuruga leumbôi padum keunong garahai kubeudôh. Itanyoe agam pih bèk woe tajak tes nteuk. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Peuglam, ya, syeuruga yub tapak aki kèe nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulèe silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutu'oh cara ngat ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai tayang putai lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk thot ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga beumeureumpok ridha la ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté neuh. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita durhaka terhadap dua ibu bapa, han lom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tu'oh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teubak ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peubuet Iblih u laôt jak keumawé kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum-mandum kan peugah-peugah. Supaya bék panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop Swallow lidah. Keubeue, ubit silop Mirado. Tapi eungkôt hana nyan kalon. Maka ureuëng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée pupuk watée manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigaga sapeue neuseuôt. Karak teungon. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na meuupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara meuupat, meunyoe meunan ureuëng meuupat, han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujud bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin nyang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meuupat, ya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah, lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabé-sabé teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom maju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk, ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabé-sabé droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kudoa selera droeneuh bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, beu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tageujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét, geuh sibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe Arab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh, nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geuh. Pakon? Harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb laju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa 12.30 lewat limong, ka droeneuh hana eu-eu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukeumiet ka bunoe kan. Tengok, Wak. Wang dah. Oh, gelundung-gelundung lagi sana. Aceh kembali dilanda bencana besar di awal Januari 2026. Ratusan nyawa melayang, ribuan warga mengungsi, dan wilayah luas lumpuh akibat banjir dan longsor yang datang beruntun. Apakah yang sebenarnya terjadi? Namun sebelum itu, saya mohon untuk kalian subscribe channel ini dan mari kita bersama-sama mengirimkan doa terbaik untuk saudara-saudara kita yang sedang tertimpa musibah. Semoga mereka diberi kekuatan, keselamatan, dan ketabahan dalam menghadapi ujian ini. Aceh memasuki pertengahan Januari 2026 dalam kondisi yang belum sepenuhnya pulih dari bencana besar. Air memang mulai surut di beberapa wilayah, tetapi luka yang ditinggalkan justru semakin terlihat jelas. Rumah-rumah roboh menyisakan puing dan lumpur pekat setinggi dada orang dewasa. Jalanan berubah menjadi jalur berlumpur tanpa arah yang jelas. Warga menyebut ini bukan sekadar banjir, melainkan kehancuran massal. Di banyak desa, suara mesin perahu masih lebih sering terdengar dibanding kendaraan bermotor. Anak-anak bermain di antara lumpur karena tak ada ruang aman tersisa. Bau lumpur bercampur bangkai ternak menyelimuti pemukiman yang dulu hidup. Beberapa keluarga bertahan di rumah setengah runtuh karena tak punya pilihan lain. Setiap sudut Aceh memantulkan rasa kehilangan yang sama. Bencana ini tidak datang dalam satu malam. Ia tumbuh perlahan, mengendap, lalu meledak menjadi petaka besar. Hujan deras yang terus mengguyur sejak akhir Desember 2025 menjadi pembuka krisis. Sungai-sungai yang biasanya tenang mulai meluap tanpa peringatan. Dalam hitungan jam, air berubah menjadi arus penghancur. Wilayah dataran rendah dan pegunungan sama-sama tak luput dari dampak. Di pesisir, air menggenangi rumah dan sawah hingga berhari-hari. Di wilayah tinggi, longsor menyapu permukiman dalam gelap dan hujan. Tidak sedikit warga yang tertidur dan tak sempat menyelamatkan diri. Tragedi ini meninggalkan pertanyaan besar tentang kesiapsiagaan. Meski status tanggap darurat telah ditetapkan, kenyataan di lapangan menunjukkan krisis belum berakhir. Ancaman banjir susulan masih membayangi karena pola cuaca ekstrem belum stabil. Beberapa sungai masih berada di titik rawan luapan.